Acïn kë dït buku bɛ lueel, time ë lɔ. Ku jam acie kë. Kë kɔ̈k ku malën ku nɛn wek cak yök thou thïn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Rin cä bä ke lueel, an, ë cɔl Col Agut Bäär, ë Col Agut Bäär Mɛɛr. An, ë nyan Kɔ̈mɔ, an, ë nyan Thany, Thany ku Mɔ̈ɔ̈dït. An, cï thiaak Ajuɔ̈k, nya piny paan Ayuk paan ë Gɔ̈k, an, cï ŋa yïn den jɔt. Yen ke të tɔ̈ ɛn, yen ke tɔ̈ ɛn thïn. So, yen acïn kë dït buku wau. Yïn uncle, welcome to Canberra. Na Australia ka ca tuikic, yïn cï bɛ̈n thïn. So, kënë yen ke kë lëu ba lueel, wɔ ya Ajuɔ̈ŋ Pakëër. Wɔ wɔ ye ke maric. So, yen acïn kë dït bï ku lueel. Ee Nhialic ke ka bï ku leec, ŋɔ̈ɔ̈r yen wek ŋɔ̈ɔ̈r, ku dhuŋ ben wek aa dhuŋ nhïïm. Ku bäkï daai cin cieŋ wɔ paandɛn, cän acï ke bï ya wau ka ke baai tënë, aa thöny, ka tɔ̈ wɔ ke thïn, ku ka tɔ̈ wɔ ke thïn. So, kënë yen ke wël ë ba lueel, ku Nhialic kenë yïn. Manyɔɔr ë duɔ̈t, ë ba thuɔ̈t yï cɔl yï Ajuɔŋ ë Pakëër. Ka ke Manyɔɔr Ajuɔŋ tɔ̈ ɣööt tën. Ë wa, ë Deŋ Manyɔɔr 50, biɔu 50 miɛɛda. Ë wa, ë ba thuɔ̈t ë wa, këda ë kɔc. Under 50 ku Deŋ ke 50, dan ke piny de, wo bï lɔ man. We cak leec ba thuɔ̈t yï. Panɛɛda, Malek, guys. Ai, Malek na Ajuɔŋ. Malek. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc ëbɛ̈n ë ɣöt ëbɛ̈n. Ku yïn uncle, yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët. Ala piɔ̈u yum, të rëër man wok man thɛny. Ke ɣɛn kë rɔt jɔt ke wën bï a yuäär, kɛn ŋoot wei. Ku arɛ̈ɛ̈r piny, piny anɔŋ ka kɔc duut të yen. So, yen ka arɛ̈ɛ̈r piny, rin cä bä ke lɛ̈k week, ɛn an, ë cɔl Akëër ë Luɛɛl, të luel ë Juac, an, Ajuɔŋ Abiɔɔk. Ku ɛn cï thiaak Nyuak, ku Nyuak acï ke Ayuäär, Ayuäär acï ke wut paan Yak, an, ke man mïth ke Deŋ Manyɔk ku dhïc. Ŋet ë diäk akënë. So, we cak ke leec, we kɔc ëbɛ̈n, ku nyin cak yiën ɛn ke we ye wundan ë cɔl Ajuɔŋ ke Pakëër, ala an piɔ̈u yum. So, ba bï kɔc wën week, ke ka miɛt raan piɔ̈u arëët ë dïïtë. So, ke bä raan acïn kë dïït bɔ̈ kenë ɣɛn, ku na kääc ke tënë, mama cɔl Agöl Bäär acï la nyuc tëde, we mama dït. Abiën ë thuny Mayen, ë nyan kääc. Man, Yïk Gäräŋ. Ajaŋ Gäräŋ, sorry. Man Ayïk Ajaŋ atɔ̈ kënë. Ee tiŋ wän maath aya. Na cï bɛ̈n wën maath. So, ke an, ke kueen aa ruɛ̈i ka Ajuɔŋ tɔ̈ ɣöt tënë. An, ë nyan paanden, Abiëu ë nyan kääc. Ku ka cï thiaak wur Pakëër aya däŋ gam yï Pakëër ka Ajuɔŋ aŋiɛckë. So, we cak lieu thok $50, we paanda. Tuŋkun thok, ba jɔ la tueŋ, my sister. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn aye cɔl Adhil Thuny Mayen. Ɣɛn Pakëër. Ɣɛn adhiëth Pakëër, ku ɣɛn cï bɛ thiaak Pakëër, nɔŋ raan kuc ɛn. Ku aca gääu, we kɔc cï liep, we cak leec, we cak leec wedhie. Raan däŋ cï liep aba lueel tënë wun Nyok, ë Majaŋ Nyok, ë mony nyan kääc, mony Atɔŋ Kuɔl. Cï pathuɔ̈ɔ̈rde cï ke lieu thok ku 50, cï lueel an, cuk bɛ lɔ cän thaar acï thök. So 50 de athar. Yen acï këdït bï lueel, wo cï aa kɔc ciëën, raan bï nyinda jɔ liëëny raan, ee geu. So yïn uncle, yïn ca muɔ̈ɔ̈th. Acïn këdït bï lueel, wël acï ke lueel wën, acïn bï raan bɛ lueel. So akënë an bï cuɔ̈ŋ amääth, acan acï thaar lɔ, ku ka në raan yen bï nyin looi, ke yïn cïn ba bɛ jam arëët. So kë yen ba looi tënë, ee këdan cuk bɛ̈ɛ̈i ke we ya Ajuɔŋ Pakëër yen aba lueel, ku geu abï jɔ lil atueŋ kënë jam. Wo ya Ajuɔŋ Pakëër, wo ye ke mat yic man ŋic we ye, ku wo cï juëc wo liic. So käkuɔn cï bɛ̈n tënë, aa kïth ke ŋuan. 50 aca tuɔɔc, telephone ë kueric, ku 50 abï ŋot ke tuuc ëmanë, network acï lui. So, ku kïth ke diäk atɔ̈ kënic, ɣɛn abï kɔc tɛ̈n. Ee yen, we ca kek leec, we mama Acol, na dhiëëu, ku akëër we ca kek leec, we dhiëëu kɔc cï jam, ku kɔc cï we lieu thok. Yen wɛ̈t ya ba ca cek arëët ë dïïtë. Welcome, Sultan. Yïn cuk welcome paan Canberra. Paan Canberra yen acït Panyagoor. Ku jɔ kɔ̈k thii, jɔk la tɔ̈ yï wɛ̈ɛ̈r awiëër, yï ba piŋ, yï ŋö. So yïn tɔ̈u Ratha ëkööl. Ku Ratha, thank you. Ratha, raan cieŋ en, ee wut Ayual na cieŋ en. Ee yen wo kaak nïïm bï rɔt. Ee yen wo luɔi kakuɔ. Kënë ka, dɛ cä jal looi ka yïn kuer yen, you see, ye kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ye lueel, mic, them ba mic, DJ bäny, DJ, mic rɔ loi lon dɛ. Aye kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ye lueel, wunda kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aya alama 12. So alama 12 run ëɣɔn, cie 81 të cïn, ya dhil a 80s. Yen aya alama ruɔ̈ɔ̈n, yen aya alama yen 12. Apiɛth ku mɛnë, jëk ya dï. Makë dït ageeric, cï ben ya ker dïn. Kënë tïŋ, acan yen ma raan ye ŋic, aa kɔc cït bäny ë nyuak ka ŋic kek gelek. Kɔc ŋic kek aa kɔc ke lith, ka ŋic kek gelek. Ku këdït tɔ̈ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ënë, cï man Nhialic ë first time ba jɔ piŋ aköl. Cie yic cïn kɔc cï rɛ̈ɛ̈r, ë first time bï jɔ tïŋ, ku akënë lɛc kuer tɔŋ yïn, without you, rït kën ku piŋ. Na nɛn Sultan tɔ̈. Ke ŋic aduɔ̈n maŋac, and that's it. Ku këdït 12 acï ŋic. Këdït cï jɔ bɛ a 5 dhadu acï ŋic. Ayen dït ageeric yen ɛn, bï jɔ luel wun dït kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r alama thiëër ku dït, 5. 5 ku jɔ 12 jakï cuar wei, yen ɛn. Yïn Ayual, yïn ca leec arëët. Yen ke raan yen köm wok wur, yen ke hosting community. Ku yen ë rɔt koom ë thaade cï kë wään, fanan, go rɔt koom ë rɔt lɔ dhiam thok. Bï rɔt jɔ koom, bï jɔ raak, bï jɔ rem thii, bï dhie päl dau, bï raak ke guɔ̈r bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ee kënë ë nyuak ke dɔŋ wei ë raan, ënë raan jam unity wɛ̈thii. Kë ya Ayual aɣet, ë ya luɔi. Tïŋ mic, tïŋ mic DJ. Kë ya Ayual la tënë ë ya luɔi. Lakin a raan unity, ë nyuak ë jɔl a döŋ wei. Ë wɛ̈thii. Ku cïk wën tek cï tënë, ë luɔi, yes, lakin ë nyuak ë jɔl a döŋ wei. Wek kɔc kɔɔr nyuak bï a cɔɔl ke nyuak. Tï cïn ë luɔi, ke yen ka ë wo bï kony ënë Ayual, ë lɔr dhiam, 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 ë wo kony wok. Cie yic cïn të ye kuany wok, lakin nyuak ë la döŋ wei. Ku kë kɔɔr ku mɛn buk cuai cïk loi rɔt Juba, ë unity nyuak. Yen ke tɔ̈ wopiɔ̈th woi geu. Ë këdït arëët. Wek cak lec, thank you. Ë dhiën tuc acï luɔi dɛn, wek cak lec. Raan microphone. Malec, man ayï malec, acï gɔ̈ɔ̈r ë riɛl ë wun thɛɛr. Apology, ë Mak Deŋ Gäräŋ, ku Deŋ Thɔn Deŋ Jɔt, wek ka liu apology, wek cak lec. Thank you. Yïn ca lec geu, thank you. Wek cak lec, wek wut Ajuɔŋ, wut Pakëër, luɔi cak looi, luɔi piɛth. Kɔc bï bɛ̈n, ai kɔc ke Duken, ke ka bï bɛ̈n. Ku në Duken, ke bɛ̈ny Mayɔm Cuɔl aca yuɔu, aca apology de ka cï bɛ̈i. So akënë atɔ̈u ya. So kɔc ke Duk tɔ̈ ɣööt, allow bïk wɛ̈ɛ̈r në Duk, bïk bɛ lueel. So akënë yen ke lë ba lueel. Në Duk, ke wo nɔŋ akɔn ë Nuɛɛr juac, nyan kënë Ajäŋ, nyan kënë Anɔn, acï thiaak në Nyarweŋ, në raan cɔl Lual Magön Macɔt. Akënë yen akan, ë ruääi yen ka nyuɔɔth, lakin nyin ë kërë Duk kënë ruɛ̈ike. So yen akan. raan ë Duk ke kaman ke kɔc ke Duk atɔ̈. But kë cï wok jɔ bɛ̈ɛ̈i bï ŋɛk aa lueel ke ke thiinde ku kan ë wɛ̈t cɔl ë tök. Yen an cie mony nya. Raan bï a mony nya tɔ̈u, nya bï thïn ëlë. Yen tïŋ. Yen, wo ye paan Acɔk. Wo ye paan ë Deŋ de Lual. Ɣɛn Adau, Deŋ ë Yar. Ɣɛn ë Deŋ de Lual ku Yar ë Deŋ de Lual. So, ë man muɔn Yar Alor, këdäŋ Yar Adan ë Deŋ de Lual. Kënë, man Agau, Aguën ë Deŋ de Kuɔɔt, të nɔŋ wook, keek acä ke yiën kït, acä ke lieu thok kït, ë wɛ̈tdï. An ë nɛ̈ɛ̈r, Deŋ ë wën malë, rin ë Bɛ̈nydït. Ku yen aba tääu macin ë kueetë. Athiɛɛny anyï pïïr. Në rin ke Nhialic, can alueel yïn Bor, yïn ŋɔ̈th kï yïn ŋɔ̈th ëmääth. An ë wëndiɛ̈n ë rin ciɛŋ ëtënë ke rin Monday, Deŋ Aguet Majak. So, na cï wën lɔ run ke 22, ke yöŋ bï bɛ lueel ëtënë. Ëdë. Athiɛɛny Nhialic pïïr. Yen an cï bï jam ɛn cïn aröl. Ee yen raan ë ca tïŋ wun ke kääc ëtën, wun Deŋ, wën kën röt jɔt, yen ë këdiɛ̈n tɔ̈ wään röl yen acï ɛn ë ka jɔt röt. Yen wun Deŋ, yïn cï lë ba jɔ kɔ̈ɔ̈c, ku kɔc nïïm ku ca röt jɔt. But na thiɛɛk guɔ̈p ka ya ŋic ba bɛ̈n lueel ë thaar. Yen yïn ca liep thok $50. Ku thank you. Ee yen, ë dhiɔmdiɛ̈n ë, ade run naan cuk kɔn cieŋ, ënɔŋ kɔc cieŋ. Ade këdɛn cɔl Equatoria, en ka tɔ̈ wo thïn. Gɔl Maŋgaali, lɔ Boni, Nimule, ade bï ɣet Makalatoria, ɣet Yei. Ee run naan kën. Ku acï wo ka ɣɔn looi thïn, ku acï wo kɛɛr thïn, aye wo Nhialic leec ye kënë. Rin ke Duk, ku cɔl kek në ëköölë, ke raan ë wɔ cin bï rëër piny. Wɔ cï mïth ke bɛ̈n, ku ka cuk ke, ku na ye piɔ̈u miɛt, kïn ëbɛ̈n, ë thaa thok ëbɛ̈n. Deŋ Majak Piɔ̈k, abï wɔ wën, ku kɔc ë duut na tɔ̈ baai tënë. Ku na cï bɛ̈n rin ke Duk nɔm, ke wo bï wo cal, ë ka bä la nyuɔ̈ɔ̈c, abä la nyuɔ̈ɔ̈c ë miɛt, ë ka bä la nyuɔ̈ɔ̈c. Ye wɛ̈ɛ̈r ë ɣööt tënë ëbɛ̈n, ku maar käk yiic, cän abä lueel ëmɛn bä ma thok ëbɛ̈n, ku bä jɔ tɛ̈k të wun cän ë luɛɛl thïn. Abä jɔ tɛ̈k ëtɛ̈ɛ̈n, abï ya kïïr ke 35, ka cä ke lueel ɣɔn yic ëtënë. Abï döŋ ëtënë, gam la Sydney Mawakau, man nin Sydney. Kënë alë bä lɛ̈k wek aya, ku dhiaukï, wek bä ke yiën thok, Nhialic ke wek. Ee yen, Deŋ Yär, ku ye Deŋ Majak Piɔ̈k, ku jɔ ya Gäräŋ Mɛɛn, ku Yɔŋ Adut, ku Abraham Bol, ku bä thuɔ̈ɔ̈dï kääc ëtënë, ku ee Duk en wek cä ke liep thok ë 50. Okay. Athiɛɛny anyï pïïr. Yen aca lueel ku lueel ɣɛn rindï, aca mat kenë giftdï, ku kë can kɔc liep thok. Thank you, thank you. Thank you so much. I think, so, kënë wën, aye këdun wek kënë kɔc Canberra. I think, lakin acï Deŋ Majak cï bɛ̈n, ku kɛ̈ɛ̈c, ke an cïl bä rëër piny, anɛŋ kë wën kɔc jɔ dhooc. Yen Deŋ në kuatic, ke an wël ënë, ku na ye dhiëëth ke wään määth, ku na ye ciɛɛŋ, ke yen ke wäär. Tiiŋ thiindï, cɔl Akuɔl Luk, luŋ ka cuɔl, man ëmɔ. Yen ka kääc cän de flower wär raan nɔm ëbën. Ku bï lueel. Ë tïŋ, so yen, ë raan kën thiɔ̈k yen ë bï lueel kë Gäräŋ, ma yen ë lueel kë rɔt wën, lakin aa le lɔ̈m ke wɛ̈ɛ̈r nɔm, cïn raan piŋ ke yen ë flower. Ba yen flower, ayan duk ëbën, ku wël ëbën, acï ke flower ëbën dhɔ̈r. So, ayen madɛ̈r, na ca bɛ run, ëbën kï flower. So, yïn de ma jak yïn jam 100. Thank you. Ade raan dɛ̈t ë tïŋ, ade raan kaŋ tuɔɔc tënë, ku rït rɔt kuɛi, kë cïn bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë kuɛi, man ë bäny, ku ye këde ŋö? Ye, okay. Raan ka kë cï run ke guɔl wïl tɛ̈ɛ̈n. Alueel, yɛn ë adɛ̈ raan tɔ̈ flower jë ya. So, aka cï dhïc cï bɛ̈i. Thank you. Ee, yen wek cak muɔ̈th wek kɔc Canberra. Rin cɛn ë cɔl Akur Makuën Adɔɔr, ɛn ë Nyarweŋ, ɛn ë Palabal. So, kënë ba ɛn ë kööl ë Uncle Ajaŋdït. So, Ajaŋdït ë nɔn diɛ̈. Tiŋ Walin, akon ë Nuɛɛr, aca muk yen lɔŋë. Can nyan thiinden ayen, röm ayen, aa dït wo tök Kakuma. Wo cï bɛ rëër wään tök yï Nyalokï, akoor acï Nyalokï, ku jam acɔt. So, yïn nɔn, welcome to Canberra, ënë të cïn ku kënë, ku cieŋ ka, yïn tɔ̈ ke yen ë nɛ̈r ba lɔŋdan Palual. Mama Akon Nuɛɛr acï paan ë cï cieŋ, ku cï wo cieŋ wo ye kuat. Kuën en cï wo ye ŋic. Kuɛn an cïn kën wëndu. Atem Ajam, can ye tënë ku bɔ̈ ku ja ruɔn, mama ku ja bɛ bɛ̈n ye tënë ya. So, ë raan ril ë jare. Cïn ka kënë yen athiɔ̈k jare kënë yen. So, kënë can muɔ̈th, kënë ca rɔt dhiël ë köölë, ba ye bɛ̈n muɔ̈th, ba ye tïŋ guɔ. Yen welcome. Ku hopefully ba jal apiɛth Australia ku ba dhuk. Keep your work. Ee yen ë rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen wek kɔckuɔ, tëde kɔc cï niëm kek aa kucde. Tɔ̈ ɣɛn kaman, kaman cuk loor ë Canberra. Ɛn ë cɔl Kon Yöny, Kon Yöny Magan, ɛn tiiŋ Duk, ɛn nyan Duk. So, ke kɔc Duk bï jal lɔ jiam, ku röör ke nyïïr Duk, röör ke flowers, wek cak leec, ku raan ëbɛ̈n aca liep thok. Thank you. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, yen ë këdiɛ̈n abï bɛ̈n jam, an, cï bï bɛ jam arëët. Ai ke kɔc kääc tënë kedhie, kek ai kɔc kï kedhie. Gɔl ëtënë alë bï lɔ bɔ̈ tënë ku jal ram miɛt wei thïn. Wek cak liep thok $50, bï ya 100 kënë kërɛ wä. Yen, kɔc ke Duk, I think Mayɔm acï nɛn connection kenë John Tuur. Ka cïn nyin ë Duk muk tënë, ka puɔl muk keek, ŋɛk ë support de. Kë lëu ba lueel, Sultan Ajaŋdït, yïn cuk welcome, yen ë paanda kënë. Wo rɛ̈ɛ̈r röör ëtënë, wo rɛ̈ɛ̈r ku wo yï kuat wodhie. Yen ë rëër, awo ë rëër ëtök, abɔ̈ kërë ŋɛk ka loi ku wodhie. Amadɛn yïn cuk welcome Canberra, ku paan John Kuer, Kuer Dii, ku paan ë Gäräŋ. Ai kɔc piɛth, wo rɛ̈ɛ̈r ëtök baai tënë paan ë cɔl Canberra, amadɛn yïn cuk welcome. Ku wo bï lɔ̈ŋ ë yïn acan ba yom ë paanë, ba lööm ke piɛth, wek cak leec wek kɔckuɔ. Na ye raan kɔc ë kɔc nïïm, ku kääc kɔc cït kakë yï kɔ̈u, ke yïn ë piɔ̈u lɔ yum arëët. Amadɛn Nhialic ke week, wek kɔc ë kɔc tënë wedhie, ɛn muk wär ɣeek tënë, wär ë ŋa ja nya, je a wär ë ŋa yaŋ yɔ̈ny, ku wär ë ŋa bɔ̈ marɔ̈n. Ke wär ɣeek aba keek tääu tënë. Ku wär ë ŋa Duk, I think abï lɔ through të nɔŋ John Kuer Dii, ku wek cak keek leec, Nhialic kenë week. Arëët wek Bɛ̈nydït. Yen, kë ba lueel, ɛn ë cɔl Deŋ, ɛn cï rin ca kɔn lueel, yïn Uncle Sultan Ajaŋdït. Aya lueel yïn ke raan guɔ̈ɔ̈r, ku jɔ ya Deŋ Majak. Kan lueel, akɛn kɔn tïŋ, yïn kɔc kɔ̈ɔ̈c kɛn raan tënë. Kɔc ke Duk acï, malec ba kuɔc lueel, but an daai arëët. So kɔc ke Duk acïn kɔc bei ke support në ŋɛn cï loi. So kënë ka ba lueel ke wo community dan Tuic, jɔl a Bor. Na leŋ kë ye looi, ke ka piɛth buk ya kɔ̈ɔ̈c ke kɔ̈ɔ̈th, because aa kɔ̈ɔ̈c ke kɔ̈ɔ̈th. So yïn de, ka yïn ë guɔ miit arëët kën ke tɛ̈n akɔ̈l lɔ ke jɔk yïn. So na cï rɔt looi kööl cï rɔt kööl ke yak jɔ looi waya. So ke yen jal a rot, këda duk ke wo kɔn wɛ̈ɛ̈r nyɔ̈l, wo nɛn cem, ku wo mat border, ku wo määth, ku wo ruai. So ka ka cak bɛ kueen ëbën a nyɛl kek, yen ë support, wo kɔ̈ɔ̈c week në kööl, ku yak jɔ looi waya. Bän kɔc. Athiɛɛi Nhialic piny, wek kɔc du, bɛ̈ny de Majak, yïn ca muɔ̈ɔ̈th wek kedhie. Kë cɔk ya jɔ rot, awɔc akɔn Nuɛɛr. Akuc yen actor 11, paan Nuɛɛr Juac. Dhil a bäny Yuaŋ Ajɔk. Akuc yen wek ca support kë tïŋ. Thank you. Ke kɔc ke ke ka my best friends. Ku jɔ kɔc kɔ̈k kën bɛ la jal ade mɛnh juëc. Acie pïïr atök, an pïïr kɔc juëc. Na ke cuɛi ke ka ca looi ɣɛn bï ke. Go yïn de yïn cï bï jam bï kën lieu. Ku ɣɛn diɛɛr diɛɛr arëët de ŋa piɛth bɛ̈n akën dɛ wan man. Atɔ̈ Africa, abɔ̈ Africa. Amɛn yïn de, ka ke cie cuat ka ka kuɔk dhie. Athiɛɛi Nhialic piny ala. Rin ke wun wäär ku jɔŋ lec. Yen, an cï rɔt tɔ̈u cin. Wun jiɛɛm Pathöödi Pakëër, guɔ thön yen, dhil Thuc. A wun jam Pathöödi Duken, ke guɔ thön yen Bol Malek. Yen thön ë ca tïŋ tɛ̈n ë cïn rɔt lueel ëbën. Yen wek Palau, wek ca ke liu thok kedhie. Wek acie wun Pakëër, ca liu thok ëbën. Pakëër, tɔŋ Kuɔl Adut, ë ban nyok, ë baŋ Pakëër kënë. Nyiriɛŋ Ajaŋ Akei, ë man Nyibol, ë baŋ Duɔ̈ɔ̈k kënë. Bɛ̈ny de Majak, nya liu thok arëët. A lueel ye wan ma baŋdan ë Duɔ̈ɔ̈r ni. Ka ke bɛ ke bï röt ë Bol Malek ka ca wuɔ̈ɔ̈r nyin. Wala wä thii ya bï dhiau kï boi tïŋ cï ke ne ke tɔ̈. Yen yï Bol jɔl a nyuc. Wek ca ke liu thok dhie. Yen ëbën ca jɔ maar nyin 100. Ke bï, wek ca ke liu. Ee yen apiɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï kɔc kɛ̈n bä ba muɔ̈th, ku ka ca ke leec. Support cï ke looi. Kɔc ke cath ɛn cï man raan cï Kulith, jɔ Gɛrɛŋ Mɛn, aca ke leec arëët. Wo cath tuk, wo luɔi käŋ ke reu. Ɛn ë Christian döŋ thïn, ku jɔ bɛ̈n cï ke bɛ̈n ë ɣɔl ë tënë. Na cï ke bɛ̈n thiɔ̈ɔ̈l, ke ka piɛth arëët, can ke leec arëët ke wäthii. Ciɛɛŋ maath apiɛth, ku ruääi apiɛth. Acïn kë cï reen. Deŋ rɔt woi paan tök, paan Australia tënë, acïn kamaan. Na yök këdäŋ ke loi community, ku cɔl raan state pay, yïn cï lëu bï rɔt tɔ̈u, ku lëu rɔt në kaman. Na cï duk cï cɔɔl, kɛn tɔ̈u ka cï cɔɔl aya, yen ka ya rɔt jɔt, cï cɔk ke liu ke kɔc ke duk, ku ka ke cï thiëëk ke jɔt. Mär ke mïth, ku yek mär kuɔ, ku yek diäär wën cï kɔc tën, wek nyïïr akɛc kuɔ acak leec adɛ̈n, ke ye duk, kɔc cï ke kɔc akɔ̈u. Yïn wɛ̈l ënë Ajäŋ dït, yïn ca muɔ̈th, yïn cï lë ba ŋic. A raan cɔl Deŋ Majaŋ Piɔ̈u. Piɔ̈u ka cuɔl, ka rin kï kale. Ayïn ca lec, yïn ca muɔ̈th. Akënë ka, wɛ̈thii, wën ë malën aca leec arëët. Akënë ka, kërɛu, an cï mony nyan kai, ku ye mony wac, na ye kuadic, Bol Malek ke mony wac. Ka cie mony nyan kai. Na kuɔl luk, luŋ ka cuɔl, ku jɔ piɔ̈ŋ ka cuɔl. Yï piɔ̈k ke luk ë ŋɛk wan meth. So, akënë ka, ayin Bol yïn ca leec. Raan cï Majak, Cia leec aya. Majak ke mony nyanda ku ke mony dhiɔmdï. Tiŋ diɛn number 2, ë nyan ë wël ënë. Yen ka lë Majak thiaak kulon. Akula lë Majak thiaak aca support arëët. Yïn Majak, yïn Majak yïn ca leec. Akënë ka. An kɔc juëc kiën ke ruai. An kï rɔt jɔl wën cï pandɛn abɛ̈n tënë. Lakin a kɔc kiën ke ruai ya. Nyan wac atɔ̈u tënë. Ku ca jɔ ba lueel, yen ka bï tui, ayakë lueel ye first lady du, ku ke nyan wac. Lana dau jël thïk kënë, ë nyan a luɛl piɔk yen ka le thiaak kënë, ke tiŋ thiinde. Aya tɔ̈u ka ye wën nɛ̈ɛ̈r ë dau jël. Wek kɔc Canberra, wek ca ke leec arëët. Na ye kɔc nyuc cï manë, nɛŋ kë piɛth an loi, bï kɔc röt support, ke cïn dɛ̈ŋ, yïn community man nɔm. Wek ca ke leec arëët kuën ke tän ë state kɔ̈k. Southern Tui, ku wek community kɔ̈k Tui ayok leec arëët. Aye röt support, kuën ke ya pïïr community. Tɔ̈u tök aye ɣer tënë kɔc acï ke tɔ̈u baai, lakin ë rok. Akɔc cï bɛ̈n tënë ke ka ya paan tök. Awek cuk ke leec arëët. Wɛ̈t yen akër ba lueel, ɣɛn, kë wën cï Gulith lueel, ee yic, an cï nɛŋ ruɔ̈n paan ë cɔl Africa. An cï ruɔ̈n ë cɔl athöl. Ku na yök këda ke loi, kän mɛt këdï thïn ë. Acïn këdït ba mat thïn, lakin an cï 100 plus 50 wën, which is 150, aca mat tënë, ku ka bï jɔl a tuɔɔc. So akënë ka, awek ca ke leec arëët, acïn adït ba la thïn, thaa cï rɔt bä lɔ, ayï wälën, acïn wɛ̈t dït ba lueel, wɛ̈t kënë lueel kɔc wën ke jam tënë. Ee luɔr ke cï woi loor panda Australia, yïn bï, yïn cï bɛ̈n pial guɔ̈p, ku mïth Nhialic ba pial guɔ̈p, yïn bï yök kɔc ruai yïn kedhie. An bï kɔc tɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajïth. Wo cï Duken acuk ke leec në luɔi piɛth cï ke looi. So akënë yen kë lë ba lueel. Ruai ku në wut. Kë rou, ai kɔc bï bɛ̈n. Bor community, keek anɔŋ luɔi loikë, keek acïn raan cï ɛn yen apology, ku keek aka tɔ̈u ke bï bɛ̈n. So, ayen nyin ë Bor community allow, lakin aya tïŋ acïn raan cï bɛ̈n. So nyin abä escaped. Nyin dɛ̈ŋ, ee nyin de Bahr el Ghazal community. Acïkë cïn raan ca tïŋ, ku kek an cï yup. Ja kum ë Deŋ diäär kɔ̈u. Ku na cïn raan, kë kek acï ke acknowledge. So, nyin abä escape ya dɛ̈ŋ. Kɔc bï bɛ̈n, ee kanitha ŋa ba yiën nyin? Kanitha ë tuŋ thok kerou. Kanitha ŋa ba yiën nyin? Can acï lɛ̈k wën ku luel nyin kanitha. So, të bï thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ee këpiɛth arëët na nɛŋ kë nhiar athiaar, so an kuc ye bï bɛ. Nhialic ënë wek. So thank you, can ka cɔl nyin cïn nyin ke nyin kanitha, alan piɔ̈u yom. So an piɔ̈u kanitha de yïn na, na guɔ bɛ̈n, ba la bɛ̈n. Yen kɔc kanitha, wek ke lieu thok. Kanitha kua ke thiëk ke rou ai kanitha lui arëët, ku wo ye proud wek. So wek wedhie, ë cak lieu thok ë 50. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ë kanitha cï cɔɔl, le wo piɔ̈u pïïr. Ɛn bï kanitha bï ya nɛŋ nyinde. Yen paan Diŋ Akɔl, aa kɔc kuɔ Kërtho. Ku na jɔ nɛŋ raan dɛn bɔ̈, ke ka piɛth ya, luui ye ke Nhialic luɔ̈i, apiɛth buk ke bɛ luɔ̈i ke wek kɔc ke kanitha. Yen ka cï nyin ke cɔl ye köölë, amɛndɛn wo la piɔ̈ɔ̈th bï marït. Wek kɔc ke Nhialic, wek ka ke liep thok 20 dollar. Ee yen acï këdït bï lueel. Ai wek abuk abɛ̈n support $20, wa jɔl a pay pay ai. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen jam ku jam lɔ. Okay. Ee yen ai, ee nyin ë kanitha, an cɔl Rebecca. Kën bä dhil tuc. Wok ke këril ku. Malec. So, nyin kany an tënë nyin ë kanitha. Yen kënë acie rot looi cï man cï Kuir lueel, ku acï rɔt looi ëköölë. Ku kë ye rɔt looi amiɛr piɔ̈nda ke wo ye kanitha. Kuir Diŋ ee member da, ku ke evangelist. Kuir ca puɔ̈th. Ku Akuɔl ke lady da, ku Kuir ayadäŋ aa lady da bɛ̈n. Oh, du piɔ̈ɔ̈c. So ke ka members kuɔn piɛth arëët kenë wɔ kanitha yic, ku ka ye luui apiɛth. Na bɔ̈ këden ëköölë, I think yen këden tueŋ ku bï jɔ mat kenë Samaya ɣɔn ë meth. Ai rou, kër Samaya meth amec arëët, ku kënë ye ŋa jɔ ya ke tueŋden, jɔkï bɛ looi ke run yiic. So ke wo kɔc kanitha wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt keek, ke ya Akuɔl, ke Kuir, ku man Akɔl thii, ke kedhie aa members kuɔ. Raan cï bɛ̈n ke uncle da, uncle da ëbɛ̈n, ku ke raan dït da ayadäŋ ke wo kɔc kanitha wodhie, ë luɔikï ke rou, ke ka miɛt wo piɔ̈ɔ̈th, yen ayen ë nyin, yen ayen ë thiic, a thiic nyin kënë ku acie kë tɔ̈u thɛɛr. Tɛk acï rɔt bɛ looi thaa däŋ. So yïn uncle, yïn cuk welcome rin ke kanitha. Kanitha ë guɔ ke rou, ke ka tɔ̈ baai tënë, ku kɔc ka cieŋ wook apiɛth arëët ë dïïtë. Ku nyin diɛ̈n kɛn lueel wën ayadäŋ aa ruääi wën ë keek, ë nyin da Ayuɛl, Aciɛɛth, ŋë ba nɛɛden Akuɔl, ku ŋë ba nɛɛda Akuɔl ë nyan, mal ën akën lueel wën, acan ɛn cï diɛɛr ë time, ku jël a, ë raan cï ca yen nyin, acal ba bɛ la cocu. So, këdan yen cuk bɛ̈ɛ̈i tënë, ë kith ke rou, ku jël a thiërdhïc wun cïn ë liep, 250. Kek ëbɛ̈n aa 400. Rin kë an jɔ nɔm ë ku la kɔn ë juɔc adë ke an a tuany acïn. Na cak ya piny, ke an ë bɔ̈ tuany. Ke an kɔc tënë rin ke Nhialic, wun an kanitha da, ku cï raan jɔ tïŋ. Nhialic, në ŋuany yɔk atɔ̈u. Ku ɛn atɔ̈u, ke an lady de, na jɔ arëër piny, ke Nhialic, Yecu Kërtho, acï tik bɛ̈n yök ɣɔn ke tɔ̈ piny, aɣɔn bä ë miɔɔc, cï bɛ̈n a gäm tik. Acïn ke Nhialic biɔ̈ɔ̈n, ke thëëndiën, abä Nhialic abä dhuk nyin, can jɔ kɔ̈ɔ̈c në yekööl, wën ë tiɛm ageer, ë tiɛm ageer dït aa bɛ̈ny në weyiic ëtën. Can bä tïŋ na jɔ tiɛm ageer dït, ya rëër kënë ɣɛn, yen ka cï piɛth. Aye ajuɛɛr acï Deŋ Manyɔk atök kënë yen, këdiën abï lɔ ke këda. Ku Deŋ Manyɔk, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man luɛɛl aluel cï wo lieu thok thiërdhïc. Bäk jɔ gam. Rin ke Bɛ̈nydït. Yen ka looi rɔt ëkööl aa ka ke gäi arëët. Acie ka cï röt kɔn looi. So, ke cɔl kanitha, bï diɛɛr kanitha bï ke tääu të luɔɔr sultana. Acï rɔt looi ë kɔc wään cï tëëk. Lakin aye rɔt looi ëkööl Uncle Ajaŋdït. So, aya lueel ë bänydun acath ke Nhialic yen, aya lueel ye dhiɛl lɔ̈k. Yen ke yen dhiɛl kanitha baai. Ku na tɛ̈k dhiɛl kanitha, ke ka ye wuɔ̈c ë diɛɛr kuɔn ke Jiëëŋ. Na ke dït kanitha, ke raan ëbɛ̈n ë piɔ̈u miɛt, can acïn raan ye lɔ guic guɔ̈p. Ku diɛɛr kuɔn ke Jiëëŋ anɔŋ kɔ̈k ye ke bɛ lɔ tääu thïn. So kënë, we DJ, mɔ̈k thïn yak diɛɛr kɔ̈k kanitha yak tääu thïn. Acan acïn community pɛ̈i ku kanitha pɛ̈i. So, kënë, wo kääc, wo kɔc kanitha ëbɛ̈n, ku William Deng, yen ka kääc an ë kɔ̈u, yen ke raan ku council ë luak, luak ë tɔ̈ thïn, ku ke Nhialic ëbɛ̈n ë luui bɔ̈. Cɔl Abraham Deng Kuliɛɛr, ku thiin yen tɔ̈ bala. Thank you. We cä bɛ muɔ̈th again rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen të gɔl we rin tënë ayeku gɔl rin ke Nhialic, ku ciɛlku ku lɔku thöl baden rin ke Nhialic. So kënë apiɛth, na ca ye guɔ tak ba kanitha yen purtha këdu lɔ yic, ka cï rac wɔ. Anhiaku, acan ë kueer dɛ̈ɛ̈r bï Nhialic bï lɔ kɔc yiic ya. So yen kë wën cï ke kɔc wën looi, bï wo 100 jɔ aye thok ya, on behalf of Saint Paul. Thank you. Ee yen, shukran, kɔc ke Nhialic, we cä ke leec. Yen, ee nɛŋ kënë bɛ̈i, ku anɛŋ biöŋ en ŋɛk tɔc. Adɛŋ të yïn tɔc araba yï go jɔl a yöök yïn yïn cï guɔ ɣääi. Yen wo ke wo yï paan ë Diŋ ë Jök, wo kën kɔŋ puɔ̈k kanitha. Ka ya ke looi ëbën, aa yï nɛŋ Nhialic. Ëkööl ɣɔn bï yï tiŋdï ka yï tuany arëët. Na ɣɔn le tuany, ke paan ë Eldoret, yen cieŋ Mama Sarah, acï kɔc aa bɛ̈n, ba yen ë lɔ̈ŋ thïn ë ke cï mɛn. Raan ëbën ë lɔ̈ŋ, yöŋ cï mɛnh cï, yöŋ cï yen yöök. Kɔc aa bɛ̈n lɔ̈ŋ arëët. Na ɣɔn la tiŋdï bɛ̈i tënë, ku jɔ jam kë ye raan ruai. Ke të cï guiir ke bïn jam looi akïn bï ya yen tëde jam. Yen jam acï rɔt bɛ lɔ tääu ë kanitha yic, ku looi jamde aɣet ben bɛ̈n baai tënë. Na ye bï baai tënë, ke të cuku guiir ke yen bïn jam looi thïn, yen bïn ye loor thïn, acï yen cïn ye bɛ loor, acï bɛ loor kanitha yic. Në ye köölë, ke Uncle Ajäŋ acï bɛ̈n. For the first time, kanitha acï nyin cï tɔ̈u, acï bɛ bɛ̈i në ye köölë. Ë käkkä aa ke tïŋ ë ka thiɛɛi, ku ka yak Nhialic aya leec, ku ka yak kɔc aya ke leec, kɔc ë ke käk tak. Aweek amit piɔ̈u, ku ya la piɔ̈u yum. Kë ya cï thaa bï jɔl, ë kek kɔc bï bɛ̈n, kek aa bä ke cɔɔl. Kɔc bï bɛ̈n në ye thaarë, ee wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r we bï röt guiir, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r wën ë ruɛiku. We bï röt guiir ku bäk bɛ̈n. Okay. So, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r kenë ruɛike. Yen ruɛi ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aa juëc. Yen anhiaar bäk bɛ̈n wedhie, ku bäk ruɛikun, bäk ke bɛ̈n nyuɔɔth, ke we kääc në wut. Ke wo ye, acan ë këdï ca cɔl kɔc wën, acïn kë bä liu waar ciëën. So, cɔl wën cä ke wuɔ̈r wën cï bɛ̈n tueŋ cä ke cɔɔl, yen ë ke cɔl ca lan week. Malec, ruɛi ruɛi ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke paan ë Diŋ, ye ke ruɛi ruɛi ke paan ë Nuɛɛr ë Juac, aa juëc wur, but abï röt bɛ lueel ëtënë. So, bɛ̈ny Alaak acïn kë tɔ̈u tënë, ku bɛ̈n, wën ë kɔcku. Tääu këdït. wun ë thiëëk. An ë cɔl Tuic luɔn ma ya wut, ka nyic pandiɛ̈r ku ba yuɛɛl. Ai jam wuɔl a Tuicda jam. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ë lueel ya. Abï ŋeet kɔŋ ŋɔɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. An ë cɔl Tuic luɔn ma ya wut, ka nyic pandiɛ̈r ku ba yuɛɛl. Ai jam wuɔl a Tuicda jam. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ë lueel ya. Abï ŋeet kɔŋ ŋɔɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. An ë cɔl Tuic luɔn ma ya wut, ka nyic pandiɛ̈r ku ba yuɛɛl. Ai jam wuɔl a Tuicda jam. Agut bɔ̈ rɔt wä cɔl Arial Madiŋ ë lueel ya. Abï ŋeet kɔŋ ŋɔɔr kɔc piɛth, ageer acï tuŋ gäl. Ku ke baar kënë ba wïïr, ku na jam ŋuan awä muɔt ke ye mei wut. Adɔn in ke muny ye mei, yïn raan man nɔm. Wun ë kɔɔr aa yen kuat ë mei, ku wut anyam ku aya ku pan ë biöör, ku wut kuur nyin ku palɛɛk ku paan alɛk. Ku ke baar kënë ba wïïr, ku na jam ŋuan awä muɔt ke ye mei wut. Adɔn in ke muny ye mei, yïn raan man nɔm. Wun ë kɔɔr aa yen kuat ë mei, ku wut anyam ku aya ku pan ë biöör, ku wut kuur nyin ku palɛɛk ku paan alɛk. Ku ke baar kënë ba wïïr, ku na jam ŋuan awä muɔt ke ye mei wut. Adɔn in ke muny ye mei, yïn raan man Kɔc kedhie kɔc cï bɛ̈n, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r aba jɔ yiën microphone, ruɛ̈i tɔ̈u në wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë tueŋ, ee wän de paan ë Nuɛɛr Juac, alɛ̈ŋ në Maketh Gäk, Ee tiŋ dït Ajäŋ de Nuɛɛr Ajuac. Yen atɔ̈u Atem ɣöt tënë. Ee wän töŋ dït le ba kɔŋ mention. Ee kënë, abëën Deŋ Ajäŋ abï jam thïn lë. Ruandɛŋ ba mention, ee Pathor Akuërdït. Anyï thiëëc, wut Apiöl, anyï thiëëc pan Alɛ̈ŋ. Alɛ̈ŋ na kɔn abun yuɔt, dhiau kï ka tɔ̈u tënë. Ruɛi ruɛi, kedhie aa cak bï kueen. Ee kakë ke kak luɔi ke mention, ku ruɛi ruɛi abï jɔ bɛ̈n. So, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ee yen akan. So, microphone abï jɔ hand over. Ade kë ca waan, ke malec, abï rɔt jɔ dhiɛɛt ëlë. Rin ke wun kɔ̈k jɔŋdït ajik. We ca kek muɔ̈ɔ̈th ku we ca kek leec, we kɔc rëër në thaar, ke we kɔc ke ruɛi, ku jɔn a community në ɣän kul kedhie, ka lɛcdun aka, ku këduandun aka, wën cä ke lueel, rëër cï we rëër, lon cä ke looi, alec wo week, ke we wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ya Deŋ de Ajäŋ. Në rin kiɛ̈n cɔl Deŋ Ajäŋ duɔ̈ɔ̈r Deŋ Rur, rin ke wun ku wɔk jɔŋdït ajik. Ee na ye dït ka lëu bï lueel ya Deŋ në ka dït. Amai ka bï yök ë kääc, ke nyin yen kääc an, ë can mai lëu, ee nyin de thuɔɔu. An, thunda Ajäŋ Aguer ë wän määth në kuatic. Në ruääi ya ke ka jɔ bɛ alëlë, ë lon tök ënë ka loiku, rin ke wun ku wɔk jɔŋdït ajik. Ke wɛ̈t bï bɛ jɔ thöŋnë, ke ka bï bɛ̈ny Aläk, Aläk Madööt ënë ka be guur. Kuër ënë ke bɛ̈ny ku lɔ Aläk ë cök. Na cuk thöŋnë, ke wo ye ruɛi, ke wɛ̈t ëbën abï jɔ lieth thok nɔŋ Aläk, rin ke wun ku wɔk jɔŋdït ajik. Awe dhiau, abï lɔ ke wei, ku bï lɔ ke nyïïn, ku bä wɛ̈tdï bɛ jɔ ŋot ke jam aa rin ke wun ku wɔk jɔŋdït ajik. Ago wan la wo ye wo dɔm cien. Ku yak jɔ jek. Yen ade kë cï wun akɔn lueel ënë ku lueel, yan cï thiëëc pan alɛ. Ee yen aye wou yen ë kërë muk aye dhiap ënë, yen ë tiŋ pan alɛ, yen ë tiŋ pan kawɛɛc. But alɛ ka de na wɛ̈t ka dhïc ba le ŋuan. Yen ë tiŋ tök ke yen. Yen ë kɛ̈k ye jam kërë jam wun akɔn ë. Ajan na kɛ̈c wun yï wun ko kaman kaman de. Yam 200 ka ba ka tääu piny ku nyin da bï jɔ wor ku lëu wek jam. Man Ajäŋ, man Ajäŋ Mawai, ca leec, dhiau kï kedhie, yen, we ca ke lieu thok, dhiau kï ku jɔ ya wek ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek ke paan Nuɛɛr Juac, ku jɔ ya wunda, we ca ke lieu thok 100. Wek ba kɔc, an cï bï bɛ bɛ̈n ë cam ba bɛ lieu thok. Ku we ca ke leec, thank you. Rin ke Bɛ̈nydït, ya, adɛ̈ŋ kän, adɛ̈ŋ position bï tɔ̈ wɔ ke thïn tïŋ, lakin abuk ja dun nɔm, wek Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën, wek ca ke lieu thok. Rin ciɛn cɔl Mam Dhiëëu, rin cɔl Majɔk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic, jaka piŋ the ya cɔl. Cï lui. Cɔl, cɔl. Amam Dhiëëu cɔl Majɔk, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Apiölic pan alɛ. Wo cï bï jam arëët, wo cï bɛ̈n ku juëc tïn, ku wo wadäŋ ka juëc cä wo ke thïn. Athiëŋ de ba bɛ̈n tueŋ thïn, ayen ba bɛ̈n. Ka nyïï pan alɛ, tɔ̈u kɛn ba thïn, a nyïï thii. Ku nyïï dït cï mɛn tɔ̈u ya kec Majɔk, cï mɛn tɔ̈u ya Mɔ̈r Aguaŋ, acuk pɔ̈l ka kɔc community kanitha. So, ë nyin wën cï wɔ jam thïn, ke Kuir Diŋ acï thiëëk pan alɛ. Atim Ajäŋ Aguer acï thiëëk pan alɛ. Ruɛ̈i ka akɛ̈c wɔ kek thïn ëbën tën, alui kek represented. Kɔc kɔ̈k tɔ̈ Sydney, cï mɛn nyïïr ke Kuir, acï wok dïïr ë telephone yic, a support den acï kë tääu ë telephone yic. Ku wok wɔ nyïïr ke pan alɛ tɔ̈ tën, wok kï ka cï bɛ̈n tën. Të muk tën, aa kïn ke diäk thïn ja, buk ke tääu wɛ̈t ke tën, Ku ruan ë ruanda bën wo mit piɔ̈ɔ̈th, wo cieŋ ke wo family, ku wo dhiau, ku kënë yen abï wo kɔ̈ɔ̈c man. Ku amï bɛl abɛ̈n baden, acä ka tïŋ ke cie issue. Okay. So, acïn këdït ba lueel, ala piɔ̈u yum arëët, wo ye kɔn ŋɔ̈th, ka ruɛ̈i ku wodhie, raan wën raan cï bɛ̈n, mic acï du. So, Yeah, mic. Okay, cï jäl lui mic. Thank you. Okay, cï jäl lui. So, nyin kɔc wɔ dun acä ke piŋ nhial dɔŋ ama. So, ai nyin ke nyin ke kɔc wodhie. Ku wala piɔ̈u yum. So, ai ruɛ̈i ku ëbën. So, acïn këdït ba lueel. So, am kɔc dɛ rin ke bur kɔk jɔl. Rin ke Bɛ̈nydït. An cï kɔn bɛ̈n wun bäny Thaladun, Thaladun ke an jɔl kɔn lɔ kueer. An jama dun yïn atɔ̈ wadäŋ. So, an nyan yïn ŋiɛ wei. An jɔl yïn a jam bur pan atɔ̈. So, ŋiɛ wei nyan. Okay, cï bɛ la bɛ̈n, yɛn ë man nyïïr ke pan alɛ̈k, yɛn ë man Madiŋ, aca ke thiëëk koom, nu 100, ke gät piny ë 300 abä ke bɛ̈i diäk. An cï thök, but mic acï kuɛ̈n acï dhil kɔɔr yen. So, an ë dhiɔm a tëm a nyɔk a guiɛr. So, ŋiɛ wei, ë nyan wën. Ku cï tɔ̈ tënë, tɔ̈ Bridgeport. Ba tɔ̈ tënë bɛ̈n ɛn ba. So, atïn raan bï raan ciɛɛŋ ɣɔn bɛ̈n Africa, acie an bɛ̈n wok lueel, ayen. So, ayen pardon, welcome to Australia. Kuan acï tɔ̈ rɔt thiëëŋ, ba ruääi cï bɛ̈n nyuɔ̈th ɛn. Ala kën bɛ̈n lɔn, wala cï bɛ̈n wɛ̈t acï cï ɛn gɔ̈k. So, kë cï raan pïïr miɛt, jam nɔm cän bɛ̈n. Wɛ̈t cï an jɛn kuan cak kuën ëbɛ̈n. Acï pïïr miɛt. Ee yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Acäkë tïŋ këdïït, yen ee wundïït amär. Ku wɔ ye wo kɔ̈th wël, wo ka ye Kɔŋɔ̈r, wo ye Dhiɔu, wo ye Malɛn, wo ye Nar ëbën, ku këdïït ke, Ajäŋdït ee wäärda, ke raandïïtda ke wo ye Kɔŋɔ̈r. So nyin ë nyïïr acuk mat yic ëbën. Të kɛ̈ɛ̈c wo, wo ye Dhiɔu ënɔŋ en, awo ye Malɛn ken Atem. Ku të kɛ̈ɛ̈c wo, wok aa nyïïr ke Biöödït. Të kɛ̈ɛ̈c wo, wok aa nyïïr ke Apiöthöc. Të kɛ̈ɛ̈c wo, wok aa nyïïr ke wut Padɔ̈ɔ̈r. Kakë ëbën acuk mat nɔm. Wo cï kɔ̈ɔ̈c mïth ke nyïïrkuɔ, ku ruɛ̈ikuɔ kedhie, ke wo nyïïr ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Abäk dhiaapë acuk jɔ mat ëbën, ku Malɛn ku ruɛ̈i, wo kääc nyin wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke wo nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na teku röt piny, ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï döŋ wei. So ruɛ̈ikuɔ acuk ke mat thïn ëbën, amanë kënë abäk jɔ tïŋ wai, na nɛŋ weŋ ë dhiau la bɛ̈n alë, wo nɛŋ këdäŋ da thïn. Na nɛŋ kër wut la lööny alë ke ke këda kënë, amanë nyïïrkuɔ kedhie atɔ̈u, ku ka cuk ke acknowledge. So welcoming da, baŋ cï wo wääda dɔm cin, abï kuer abï jɔ ŋoot ke lueel, ku nyïïr alë bï ke rin lueel. Gäk ba lueel. Cakë mɔ̈ɔ̈r rin wun ɣɔ̈k gän la jik. Am rin lueel an, acɔl Gäŋ Col, ɛn an, mɛn nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r pan Ajäŋ Abun. Wek cakë mɔ̈ɔ̈th wedhie kɔc bɛ̈n ë ɣɔ̈lic. So, amiɛr piɔ̈u wek köölë. Uncle, yïn ca bɛ muɔ̈ɔ̈th tëde wo cï yök wään wën yïn, ku jɔ piath arëët, buk ŋot wo yök ye kööl aya. Ë lɛc nɔŋ Nhialic, cï wo gël thɛɛr cï lɔ agut tënë mɛn tɔ̈ wo. So rin cä ɛn raan jam ɛn cɔl Deborah Tɔŋ Kuɔl. An ë Pakëër, an ë Wal Ajäŋ Majök, an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r apiölic. Nyin jaŋ kɔ̈ɔ̈c ëtënë, an kääc ke atïŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku ɛn ë mɛnh ë nyan paan ë Biöör yadäŋ, can wun mïthkiɛ̈, ee mɛnh ë nyan paan ë Biöör. So kënë yen kek kääc ɛn ka, ana bɛ ke ya tïŋ ënë, ke yen ka am rɔt ya wël aya. Ke yen ka ba lueel. Support ye ke ya mɛnh ë nya, ba tääu tëtï. Ku yïn uncle, welcome to Australia, ku welcome to Canberra yadäŋ. Yen ke ka ba lueel ka. Wek cak leec, Nhialic kënë. Bɛ̈nydït, ɛn acï bɛ̈n bɛ kɔ̈ɔ̈c tënë gɔl bï kɔc riɛl, kɔc ɛn ë na dhiɔp, ɛn ë mat ajïth kït wën cä lueel thïn. But ruɔn dï, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn ë nyan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r full, pan ɛn mama Anyaŋ Biöördït. Ade both an, Biöördït ë ciëën, ë ciëën kën paan Biöör. So na ye mɛn, kɛn mɛn nyan paan Ajäŋ Laguëi. Ku kuat ë cä Deŋ Laguëi da jiäk. Ka wën yak ja wa already, ke të diëët an thïn an dït palɛ̈da. So, wek cak leec wek palɛ̈da. Ku anɔŋ ë rëthiin ëmɛn nya bï dhil lɔ tën ke $50. Thank you. Yeah, apology, Amɔ̈r Aguaŋ, amath wek, ku ke nyandït da, wa cak tïŋ wën wa cak ke dït ya. Acï bɛ̈n, ë dhiɔp, ku ke nyandït Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ke nyïïn wɛ̈nkë. Nyanyɔŋ Awak, Athɔu Bol Biöör, acï jäl, can en acï guɔ̈p nɛŋ tuaany. Kɔc kan ke rɛ̈ɛ̈r piny, ku jɔl aa nyïïr kɔ̈k kɛn ke tïŋ, nyïïr liu aya dɛ̈ŋ, muɔ̈th en atɔ̈u tënë. So kënë apiɛth buk kek acknowledge. Athiɛɛn Nhialic pïïr, wek cak muɔ̈ɔ̈th arëët dït community. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ya, dhamanda tɔ̈ ke cï thök, ku wok wedhie woi kɔc piɔ̈ɔ̈th jam, acan wɔ nɔŋ ruɛc juëc. So, rinkiɛ̈ wën wek kääc an, kek acie ke ba ke bɛ lueel. Can nyin cï jɔ bɛ̈n ëmɛn, cï jɔ bɛ̈n ke nyin pan nɛ̈ɛ̈r diɛ. So, ɛn ë cɔl Akur Amɔ̈u, Amɔ̈u Wac, Wacda Wuɔl. Paan Biöör, yen ke të dhiëëth ye thïn, ka kääc tënë ëbɛ̈n, nɛ̈k ë kuatkiɛ̈, ku ja anïmkiɛ̈. So, kënë aya yök, ee nyin në ban bɛ̈n, ba bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c. Ruandɛn de rou, ku ka dït arëët, ku ka cuai arëët ë yapiɔ̈u. Ee maar Amɔ̈u, yen ka dhiëëth, adhiëëu, adhiëën ë dɛ̈u ë duɔ̈ɔ̈t ë Nuɛɛr Ajäŋ en jök. Akua Guar Ajäŋ Maguɛi, ka ke tɔ̈ tënë wën, ŋer wën wën ya lueel aka. So, yen aya ber yic, ku luɛɛl arëët acan ruääi ke rɔt rɛt, tëdiɛ̈n yen cï tääu an thïn ëmɛn yen paandï, acï lëu bï ŋic të can ë lueel. So, akënë yen ka cï ɛn cɔ bɔ̈ microphone thok, ba lueel. Apology wun mïthkiɛ̈ aya, të cï kɔ̈ɔ̈c kɛn ɛn, apiɛth ba mat. So, paan ë wɛth tënë acuk tïŋ atɔ̈u, ë määth ë guɔ jɔt, na cï raan tök pɔ̈l, ke raan adhiɛl bɔ̈ thïn. So, wun Adiɛr Bol, an lëu thok wën lɛc, ku lëu mïth baai, ku tak ke acï bɛ̈n tënë, ke acï dɔc rial wun nhiaar tɔ̈ panɛ̈ɛ̈da. So, kënë alë ba lueel, apology de, atɔ̈ kɛn week, suppose ba lɛ̈k wun Gäräŋ Madiŋ dït wën, but microphone acï guɔ tök ke cï mɛi, guɔ jɔ guɔ pɔ̈l, nhiaar yam bɛ̈n nyin panɛ̈ɛ̈da. So, kë yen kë bï rɔt looi, support da, ke woi paanda Akur Amɔ̈u da dhiëëu, aba gam de kɔc gɛ̈r piny tënë, ku ka cï nhiaar bï juɔ̈ɔ̈k, ee këde mɛn acan ade cök athiɛɛi. Yen Nhialic kenë wek. Thank you. Apiɛth arëët community, ku wek cak muɔ̈th kɔc ke Canberra, ku kɔc bɛ̈n Sydney, wek cak muɔ̈th. Kɔc ke Nhialic wek cak muɔ̈th. Nasib, mony nyan kë, mony nyan cie dim, yïn ca muɔ̈th arëët. Rinkï, an ë cɔl Kuir Thɔn Arɔk Nasib, wok kën piny kɔn ram. Ke ŋɛt diäk kan. Ku an raan wël lɔŋ tï wën ë wël lɔŋ tï jɔɔl, ku cä rɔt jɔɔl. Wël lɔŋ tï adït arëët ë jɔt ë nïn lɔŋ de guɔ̈r wudun cï mat. Ku ke ɣɛn atök tën ku kuɔɔr ŋeer ku luɛl am rɔt bɔm Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Yïn ca muɔ̈th arëët ë dït, ku you are welcome to Canberra. Yïn cuk luɔi welcome, ku yïn cï Nhialic acï ŋɔ̈ɔ̈r, ku cï bɛ̈i woi, ku bɛ bɛ yök yïn. Raan kuc yïn, ku raan ŋic yïn, ca yök ye köölë. Athiɛɛi arëët ë dït nɔŋ Nhialic, can buk piny bɛ bɛ rɔm. Nasib, ë mony Alɛŋ Maketh Gäŋ Rɛɛc, ë mony Alɛŋ Mabiöör Jiëc. So, kë ye cɔl mony ë nyaŋ, ë ba ya mony. time, agut bï dhiɔp. Ku dhiɔp ë ya dhiɔp all the time. Acie tim. Yen aruɔ̈n cie tim akan cöŋ. So wo cï piɔ̈u miɛt arëët ë dït. Wärɛŋdan, ë wärɛŋda ke wo nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kɔŋɔ̈ɔ̈r wut ëbën, nyïïr cï ke thiaak ɣän pei, acie nyïïr cï ke thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku ja mïth ke nyïïr kuɔ cï man awën cä col Gäräŋ ë lueel. So wärɛŋdan, acï wo babada, ku ye wänmääthda, ku ye mony nyanda, ku ye nïnäda. Ajäŋ Nuɛɛr Juac acuk dɔm cin 1050 dollars. Yen acuk cin. Ke Nhialic pïïr, ku röt thɔn arɔk ke mɔ̈ɔ̈n, ke panda yuën aguë. Ë de thou malë. Ba jɔ jam. Acïn këdït ba bɛ lueel wek community kɔc aa cï röt piny, acï awä kɔ̈k wël mit acï ke lueel tënë, acie ɛn ë wɛ̈ɛ̈r piɛth ba jɔ lueel wɛ̈ɛ̈r kë cï kɔc ke lueel. So aŋɔ̈dït atɔ̈, wɛ̈thii atɔ̈, abï baŋ, abïk jɔ thaap, abï babaden, ku ye mony nyan kënëden, ku ye wën kënëden, ku ye nɛ̈ɛ̈rëden, abïk jɔ thaap bï baŋ. So wek cak leec arëët ë dït. Shukran. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Nyin jam ɛn ëtënë. Ee nyin ë diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Abuti juda ŋar Mariar. Wɛ̈ɛ̈r kï duɔ̈k alum kuɔ. Thank you. So, nyin ban jam ëtënë, ee nyin ë diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Bɛ̈nyda. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Wo cï bɛ̈n wën ë thaar awën cïn jam. Ku ya ye thaar, ke wën kuɔk aa thök ë thɛɛr bɛ̈n wën cï wo bɛ̈n. Kë cɔl an jɔ jɔt röt, ë ye man kɔ̈t. Ke cä jɔt rɔt. Thaar cï ke lɔ wën thɛɛr, ku ma wën cie lɔ wën thɛɛr, alë ba lueel lɔ raan ke ya cï yök wën miɛt. Ë thaar wën. Akëdï, yïn man kɔ̈t, acïn kë ba bɛ yiën yïn ke yiën. An cï waragɛ dït aca gam wën. Ku ka ba ŋot ke ba thiöŋ thok. Acan ba ŋic nɔn arë ku ca bɛ̈n ku ca liɛu thok, acï kït ke 120. Cï dït wën ka aliu. Kïn dhïc cïn aba jɔ nyin man acan bï akï ke dhïc. Ŋic nɔn arë ke ayï kɔc, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. An tɔ̈u ke ŋic ke rou. An tɔ̈u na, ku ya an tɔ̈u ke yan tiŋ dït de wut biöödït. Ajäŋ abuur. Aka muk maarït, awën arë ke jɔ arë, ku ya jɔ luɛl ma jöŋ de ma pei, ku jɔ jɔt ke nyan Adäu. Ajäŋ ke ruäi. Kïn? Ya, lath de bäny jɔ lɔ ë dï man. Awe lath de bäny ye lɔ jam, awe cä bï lɔ lueel miäk ke yɔŋ na cuɔth paan ë cuɔth thïn. Lath de bäny aba lueel ë dï. Amin. Ama dï wɛ̈t ku ka yo. Kïn aba jɔt atääu ka wën thok ku ka cä na jɔt ke yïn jɔt raan na. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen, kɔc kuc ɛn, an ë cɔl Aluɛl Majöŋ Maper, an Ajuɔ̈k Nyapic. Ku nyin kääc ɛn ëtënë, an kääc ë man kɔ̈t, kɔn Mariar kɔ̈t, an ë biöödït. Ku ka ya lueel ë ɣɛn ë tiŋ biöödït tɔ̈ baai ëtënë. So, nyin kääc ɛn ëtënë nyin Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Raan bɛ̈nyda ku wɔ diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aa ke nyin nhial, man, ë köl nyin. But yen ake ya liu. So, ke yɛn ë nɛɛpde, ke lon aba looi. Lon cï diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r looi tënë. Cï ka cin duaar ke bï ke babada dɔm cin, ku ye kuakuadï, amï ruɔ̈ndiɛ̈ aba leŋ ëlä. So, kë cï ke bɛ̈i tënë, acï kë cï 750 acï ke bɛ̈i. 750, 600 atɔ̈ cash. Ku 150 atɔ̈ akan, man aköl thiic. So, ee yen wërëŋ diäär Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Wun kɔc yïn bï dhiɛl bɛ̈n tɛ̈n ɣɔn nɛŋ ruääi tënë. Yen wek kɔc kuɔ, ruääi aye caal, acan bï raan bï ŋic, ku bï raan bï kɔc ke bï ke ŋic. Ɛn, an Ajuɔ̈ŋ, But kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r aya lueel ë ca kuur, aca kuur ku ja bɛ̈n thiök thok wään thiäk diaar thïn. Ë ruanda yic, kë mamadiɛ̈, aye cɔl Adäu Adän Ŋɔ̈ɔ̈r ë Deŋ Köör. Ee kuny kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Man mamadiɛ̈, aye cɔl Akɔc, Akon Atim ë Cut. Ee biöödït Anyaŋ, paan Abany, yɔŋ Acuɔt kan kënë. Ee yen. Ruan ye wɔ kɔ̈ɔ̈c ëmanë, ee ruan ë man kɔ̈k kɔ̈k dï. Man kɔ̈k kɔ̈k dï ee cɔl Apiny Atim, Atim Ajaŋ ë Nuɛɛr, Atim Acuk, Acuk Thor. Yeah, Acuk Rɔ̈ɔ̈r, yeah, Acuk Rɔ̈ɔ̈r. So, ë nyin ë ka kɛ̈ɛ̈c wook tënë, wun Kuɔl aca cɔɔl cän yen ë kënë ë envelope thiinda ku we family. Ku yen acïn kë dït tɔ̈ thïn, so abï lɔŋde ja bɛ lueel, ku ka bä envelope da bï gam ke. Ee yen apiɛth, shukran man God. Kënë ye këde family kë cï bɛ̈n, ku këda ɣɔn awut wën, ca looi wën. So këde wut acan këdäŋ tääu envelope 1000 cï lɔ. So 1000 ë, na kɔc ke wut de luaar nɔm, Atem Ade, ku ɣɛn, ku Adun Dau. So ka ka cuk atääu thïn. So ca ba ja ba guur thok, ke yï ba lieu thok këdäŋ. Yï ba lieu thok $50 dɛ. Shukran. Athiɛɛn Nhialic pïïr. A raan jam tënë, an, cä Nyalɔŋ Kuɔl Bol, an, ayuɔ̈ɔ̈k, an, ke röt diɔ̈ɔ̈k, ku an, cï thiaak kɔŋ ɣöör apiöl kuny yen, man Akol Deŋ Adut ë wën tök man Akol pïïr. Nyin kääc ɛn tënë an, kääc ya biöödït. So, yen ë nyin diɛ̈n kääc ɛn, pany adet monydiɛ̈, Anyaŋ. Wun Akɔc Kueen ë mɛnh nyan paan Abany. Ku Uncle Maguëër dït ë mɛnh nyan paan Abany. So, ë ŋɛk ë mɛnh de. Ku ka ye best friend kenë Uncle. Tiŋ Deŋ Adäu cä lieu thok thiërdhïc, gärkï piny wek kɔckï. Thank you, Uncle. So, aa mïth ke nyïïr paan Abany. Ruan number 2, ë Payaath. Kɔ̈k kɔ̈k diɛ̈, yen man Marɔ̈ɔ̈diɛ̈, ë cɔl Ren, Ren dït, ë nyan Payaath, ë nyan paan Diŋ Ajäŋ. So, ë nyan Payaath. So, ë ku kɔ̈k, ku ke my best friend, anhiar ɛn arëët. So, kënë ke kë bɛ̈ɛ̈i ɛn ke man Akɔc, wun Akɔc Kueen atɔ̈ tëde luɔi, ku support ake wo family, wo paan Deŋ Adäu, ku yeku paan Adäu Ren dït. Anyaŋ abiöödït. So an abiöödït double. Amëdïn ë panɛ diäk ajɔ tääu. Kë nyan nhiaar, kë nyan mɛnh nyan Anyiëŋ, panɛ diäk acï nööm, Majuk acï ruɔ̈n, Majuk ë nyuɔ̈th wɛl ke Padhi Maduda, Majuk aŋic ruai ë da tëdam, wun panɛ diɛ̈n Anyaŋ ket, yɔɔr aŋic ruai ë da tëdal wut. Wun panɛ diɛ̈n Anyaŋ ken, yïn mɛnh nyan Anyiëŋ, cï ruɛɛi yïn wä Anyaŋ ken, yïn miɛt piɔ̈u. Yïn mɛnh nyan Anyiëŋ, cï ruɛɛi yïn wä Anyaŋ ken, yïn miɛt piɔ̈u. Ku ka ke ye lɛc nɔm, mɛnh Adan kääc, sakani ba thiëëc nɔm, man Atɔŋ de Bor wä mit piɔ̈u dhïc. Lɛ̈k Deŋ amit piɔ̈u thuaar, cï pïu ë talaja, alɛ̈k Aduɔŋ Jök Mol ë diäk. Kɔc ke yɔŋ ë jɔ dhiëthda man jö kɔ̈k, na naŋ ka ye thiëëk, miɔɔr acie thiär, Majuk yïn cie thiär, Majuk yïn ba guɔ̈i piɔ̈u, ya piŋ ba biɛɛc, miɔɔr acie thiär. Support dak wek paan Deŋ Adäu, ku yok piɔ̈u dït double. Okay, thank you. So, yïn Uncle Maguëër dït ku ye mɛnh Malinda, ke wek paan Deŋ Adäu, ku ruanda, ruan kɔ̈k kɔ̈k Ren dït. Acï wɔ yï lor Canberra, ku acï wɔ yï support 500. Ke wɔ paan Deŋ Adäu, ku wek ca kek leec. Thank you so much. Kuan ya ka ya biöödït wek paan, wek ca ke jɔ liep thok 50. So, bäny awën jɔ lueel kënë arëët acï atɔ̈ paanda arëët, so mïth ke wën ka, ku mïth aka cï, ku mïth ke wäär ëbën atɔ̈ baai ëbën abäny, alɔ paanda, ka ye cɔl paan Anyiëŋ, ku cie paan Anyiëŋ. Kɔ̈k kɔ̈k ye cɔl abäny Nuɔr Anyaŋ. So, an cï kë dhil ya path apɛi ba bɛ̈n tɛ̈n ke support bï lɔ bɛ̈n. Yen ɣɛn pïïr. Acï Nhialic aca bɛ leec, ala piɔ̈u yum në ye thaar. Në gɛm cï wek röt gam, wek kɔc ë Canberra, wek cä ke leec arëtic, në rëëc cï wek rëëc. Ku lɛc adït arëët lɔ kɔc ke Sydney. Në thok kɔc cï ke lueel wɔɔk, në rëëc cï ke rëër, ee kek piɛth arëtic lɔ wɔɔk, ku ye kɔc cï kuur. Alɔ piɔ̈u yum në ye thaar yic, ke kɔc kuɔ. Ɛn abï rin cä bä ke ŋot ke luɛl keek. Në nyin kääc an tënë, an cɔl Aluŋ Ajaŋ Mabil. An Ayuɔl Wut Diɔ̈ɔ̈r. Nyin de rou, nyin ba yan kɔc. An kɔc acä malɛk. Alɛŋ Maketh Gäk, yen ka kääc an tënë. Aköl yic bä kɔn gam, ke akën kɔn lɔ jamdï yic. Ee man Awaŋ Biöör Atuŋ Dhoor, atɔ̈ kënë wɔɔk wën. Wa cï bɛ jam. Atɔ̈ kë lɔ luui miäk, ee kënë, acï luel ye aköl yic ye gam. Raan akääc ya. Ke bï lɔ jamdï yic. Yïn wun Atem, yïn wun Atem Malɛk, yïn ca loor arëtic. Yïn ca loor rin ke Nhialic, cï Nhialic cï ŋɔ̈ɔ̈r arëtic, cï bɛ̈i paan. Yïn Atem Malɛk, mɛnh nyankäi, yïn ca leec. Ë kööl thiek ë cin, të rɔ wɔɔk, ë kööl. Ana kënë babadu kënë bɛ̈i wään, ke ka cïn ë kööldaan wën. Wään cïn ë bɛ̈i, yen ka dëŋ thiɛɛk rec ye kööl yen, ye tɔ̈ wok ɣɔn ë cie kööl. Ee kënë ka lɛɛcdu yïn Atem Mabiöör Tik. Bä bɛ̈n të rɔ jɔl wël, ke family de paan Tik, ke ka cak lec arëtic. Cän kë cɔl man ë cin wek kɔc kuɔ, ee kë piɛth arëtic. Raan ë cɔl jɔl wël, ee raan ë wo nɛn proud arëtic tënɔŋ en. Acän cieŋde, ee cieŋ wën ë piɔ̈ɔ̈th ke wo ye kuat. Cieŋ cï en wok aciëëŋ, ku jie ya community de paan Tik ëbën, ale wo piɔ̈ɔ̈th yum. Ee köölë, ayuk ŋic ee kööl piɛth, ee kööl cï jɔl wël, acï guiir. Akënë abï kɔ̈ɔ̈c tënë, ke yïn jɔl wël, ku yïn Akuɔl Abun bä jɔɔk. Cän cäk aa juɛɛr, ku jie ya lɛ̈ŋ Akuɔl Abun. Cäk aa juɛɛr, cäk looi, acï kɔc rëër në ye thaar cït thaar. Ke abï rɔt go lilɛ, looi ya cäk piŋ wën wëi ya juëc wëi ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke ke cïn kek tënë. Nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku jie ya wëthii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r acäk leec. Ɛn aa kuel ku röt, ke mac de cï wo lëu. Ku gɛm cï ke röt gam, ke cie tënë, ku lɔ kɔc kɔ̈k le mac, ku le ke dääk këde. Ke ka ye cie cï raan piɔ̈u wai ku kueen en cïn lɔ ke mac, tënë ka cï wo lëu. Awek ke wek diäär ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yak nyïïr ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wek cä ke lec arëtic. Ruëëckuɔ, raan cɔl ya Ajäŋ Duëër Juac, ruëëc ke ka ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r ëbën. Ana kuel ku röt, ke mac ë tɔ̈ wook. Lakin man cï wo liim man, abï Nhialic abɛn tɔ̈ kënë wɔɔk. Yïn wun Atem, yïn cuk loor. Ku ye diäär ke paan ë Biöör Ajiëŋ, ku yeku diäär ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Në tɛ̈n tɔ̈ wo baai tënë, ke wo ye wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku lɔ kɔc lɔ në yï theek ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r yiic, ke wo ka yï thïn koor, le yï cath ni aba cath yï theek yiic. Ke paan cɔl Canberra, ee paan thiin koor arëët, ë side Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Lakin gɛm de piɔ̈u, ye ke ke piɔ̈ɔ̈th gam, ee ke cɔ juëc, ee ke cɔ looi këde lëu ke në ruɔi, në män de cin. Ku ye män de cin ë aŋö? Ee ya yï thïn. Paandan ë cɔl Canberra, acuk cieŋ në ba yiɛɛm kɔ̈k. Acie ku ke we yï thïn. Në cɔɔr ye kawaja cï thëëk ke cɔɔl. Ayen, të dɛ̈m cït wɔ bɛ̈n en, wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum, wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum të lɔ Nhialic. Acän bï week aŋuɔ̈ɔ̈n, bä wo bɛ yen, bä wo bɛ yen kë cɔl support. Bï support ya ku bɛ, ya ke bɛ yen wo, aye wo ke piɔ̈ɔ̈th bɛ miɛt ke wek kɔc dït kɔ̈k. Akënë, ɛn acï bï bɛ bɛ̈n arëët malec, ë thaar ë mac, ye tiit kɔc thok. Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, ku ka bï bɛ dhuun ë pial ë guöp. Ɛn acï bï bɛ bɛ̈n arëët, wek cä ke leec, në tïŋ cï wok piŋ. Nhialic atɔ̈ kenë week. Amen. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn acï rinkiɛ̈ aca ke kɔn lueel. Ɛn acie ya Kuɔl Bul, Bul ba jɔɔk ke yen. Röt yɔ̈ɔ̈k. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kɔc aa cï ŋuɛc piny, wek kɔckuɔ, kë kaar ba lɛ̈k week, thɛmkë arëtic bäk tääu, bäk cuɔ̈ɔ̈tic, thɛmkë tei, bï ŋɛk wɛ̈t ë lueel ke cek, ku buk dɔc thök, cän thaa cuk jɔt adït arëët. Ku acä kɔɔr ba jɔ lueel akääc, kääc, kääc, cän aluɔi ya, ke ka cï wäny wël ku cök. Ee yen acakë piŋ këde gɔl kum ɣɛ. Yen acïn këdït ba lueel. Këdït ke miɛt piɔ̈u. Ɣɛn ala piɔ̈u yum arëët dït. Kɔc ba ke kɔŋ leec, ee community dan de Canberra. Yen ka ba leec ajuɛɛr cï looi në ye köölë. Yen alë bän week leec wedhie, gɔn röör, ku leer ë diäär. Agut cï mïth ke cï bɛ̈n wën, acak leec në rin ke Nhialic. Ajuɛɛr cak looi apiɛth, ku ka ben Nhialic, aben week yiën athiɛɛi. So, panɛɛda cï bɛ̈n ë Sydney, ku jɔ ya kamaan cï bɛ̈n kedhie, we cak muɔ̈ɔ̈th, ku we cak leec, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ajuɛɛr ajäŋ dït yic. Nɔn diɛ̈, Atem Ajak, aca leec arëët yic dït. Kë wën lueel Aluŋ Ajak lueel ë kööndu kënë Atem, ku kën juëc wään acan bï nɔn bɛ̈i ka cïn köön tɔ̈ wek köön. Na wään cï juëc ke yeŋa cï ë köön bɛ tɔ̈. So, yïn ca leec nɔn wën kɔɔk kɔɔk, man agäk. So, ɣɛn acïn këdït ba lueel kɔckuɔ. Yen ë piath, ë nɛn köön awën ë ŋɛk bɛ jam. Ë köönë, aye kööndiɛ̈n ka bän jam ëmääth. Ɣɛn an cie jam arëët, but aa ka ba jam ëmääth. Kaamda paan ë Nuɛɛr Juac, go ya ruääi ku cieŋ, acuk ke maar yiic. Ayen, wo ye kɔc cieŋ, ku wo ye kɔc ruääi. So, panɛɛda, ɣɔn thiɛɛk ke yan, ke ya ya kuɔn gup. Paan ë kaŋ tïŋ ë paan ë nɔn diɛ̈ Ajäŋ Nuɛɛr Juac. Yen ka le riɔ̈ɔ̈th thïn. Na ɣɔn lɔ thiëŋdï looi, ke yen ke can jɔ bɛ̈n la paandï. So, ee kënë, anhiaar arëët dït, ku amiɛt raan piɔ̈u bɛ̈n ënɔn rëër köölë. Number two, ɣɔn jän an aya, ke ya jɔl Atorit, ke ya jën wo Gäräŋ Diŋ. Ee paan ënɔn ën ala ya nyuc thïn pa wɛn. Ku tiët an ë riäi abän jäl thïn. Na be baai riääk wään, ke ke paan ënɔɔnë Ajäŋ, yen acan bɛ rëër thïn, paan ë cï ya mɛɛn, arëk bï wo paanda jɔ yïk. So, ee kënë, alɛɛc ca Nhialic, wo nɛŋ cieŋ dït arëët ë panɛɛda, ku jɔ ya ruääi. Yen ëmɛn ë wo, ke wo yï paan anoon, wo cï ke yiëë rin. So, aɣɛn an cï Nuɛɛr dït aca cäk. Ku man akɔn aca bänydït cäk. Nuɛɛr dït yen ke wun Ajäŋ. Abänydït yen ke man Ajäŋ dït. So, acï ka yiën wo ke wo yï paan anoon, kënë amer wo piɔ̈ɔ̈th arëët yic dït në panɛɛda. So, wo nɛŋ cieŋ, cieŋ cï bï dim, ku wo nɛŋ ruän cï bï dim, agut cï kööl ciëën. Acäkï tïŋ ruɛi, aa dim ëmɛn ë roor ëtën. So, ku ruanë, yen ke ruän cï bï jɔ dim. So, aye wo Nhialic ayeku caan thïn, acan yen bï ruändan bï tɔ̈u cï mɛnde. Because aca ruɛi ëmɛn acï röt looi puk puk ëlë. Ɣɛn amit piɔ̈u arëët yic dït ë bɛ̈ndu nɔn. Nhialic kënë yïn, yïn bï rëër apiɛth wën ë kɔc paan ë cɔl Australia, ku ɣän bï ke ca thïn, yïn bï rëër apiɛth ku yïn bï dhuk apiɛth. Yen nɔn ë kunan, ɣɔn looi Atem ke tɔ̈ ajuɛɛrde, ɣɔn acï bɛ̈ɛ̈i juëc ku jɔn abï ke guur mɔtɔr. So kën, aye kë cï wo piɔ̈ɔ̈th dhiau arëët yic dït, ɣɔn arëk buk kë tɔ̈ de jɔ bɛ cuɔr buk kën de. Na cï Nhialic de looi ë kun acï bɛ̈n, ee ke piɛth. Number two, wo ke wo ye paan anoon. Bä rɔt tïŋ thïn. Wo ke wo ye paan anoon në cɔ̈t ayic. Ke raan bï wɛ̈ɛ̈t lueel, ee man akɔn. Ee paan, ke paan en ë diäär cäk. Aɣɛn an cɔn aduek baai. Ee ke rinkï. Wään la an paan ë cɔl Nakuru, aye lueel aye tïŋ thiin en cï bɛ̈n guɔ ya aduek baai. Go lueel aka aduek baai. An ë cïn nɔm rin ke wäär, an ë ke ja lueel arin ɣɔn dïït, ke acï lë bä ke bɛ lɛ̈k we. So, ee kë rinkï, ee kakë, an cï cäk. Ee tiiŋ thiin aya ka bä bɛ thiëëk tueŋ aya can bä bɛ cäk, acan kë ciëër, anɔŋ dït. Ku tiiŋ ë yaŋ ka be jɔ bɛ cäk. Aman ka kaar. Aka bä ya thiëëk tueŋ ana de kë looi cï guöön, ke ka guöön ë nënë. Nënë Ajäŋ ë Nuɛɛr Juac, yen ke kë piɛth. Alë bï alɛ̈k, alë bï ŋuan ë guöön. Luɔi cï wo nɔn diɛn looi, abï man akɔn kuer, abï lueel. Man akɔn, welcome. cɔl wut Alaŋdïïtda. Aye cɔl wut Alaŋdïïtda. Wun aye cɔl wut Alaŋdïïtda. Aye cɔl wut Alaŋdïïtda. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ee yen, wek cä ke leec arëët dït, wek kɔc cï guëër ye köölë. Man akɔn aca bɛ nyin thiëëc jam bï dït lueel. Maar aca leec ë ënɔɔnë Nuɛɛr ë juac arëk ë cï jɔl bɛ̈n ë dhöök ë Madiŋ, Madiŋ ë dhiën ajuŋ akɔl duk ë pol ë dhor ë dhöök ë dhiën ë Nuɛɛr dït ë juac duk ë pol ë ken. Ku loi, ku riɔ̈ɔ̈k, acï thɔn ë ku thɔn ë nyan raan dïm buk. Awäc nyan athon ye wa, anï thɔn dïn dït ë dït la kɔn. Ee yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Thaada acï thök arëtic dïïtë, ku kɔc acï dak arëtic. Yen wek cä ke leec arëtic wek kɔc cï guëër në ye köölë. Wek cï röl ë cɔ̈t acakë piŋ. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëtic ke ya alɛ, cän ca we tïŋ në ɣɔ̈lic. Cän thaar yen cï wo jɔ cöötë, piny acï liɛɛr, ku ka juëc ke nuan kɔc ca tɔ̈. So, wään yï wok, acuku ŋic mɛn tëkë namba cï bɛ̈në, mɛn tëkë bɔ̈. So, yen wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic dïïtë, wo kɔc cï cööt. Akëde kë jɔ bɛ̈n bei në wo thook, lë buku lɛ̈k week, ke wek kɔc cï bɛ̈n, liu arëtic. Ba Nhialic yen ka lë be jɔ luɔ̈i week kënë. Ɛn an cɔl Alɛɛr, Alɛɛr Ŋakɔc, kon Bul, an kɔn ŋɔ̈r apiöl pan Alɛɛr. Na jɔ bɛ la tëë thok kan pan Yuɔt. So, kuany jɔ bɛ la pan Biöör. Ɛn ke man akɔl Kuɛrɛdït. Yen an cï bï jam arëtic dïïtë. Kööl ee kööl piɛth arëtic nɔŋ ɛn ke ya ya lɛ, ku jï a wo wodhie. Cän ba jam bï jɔ gɔl në kërë në nɛr, Ajäŋ. Yen acï piɔ̈u miɛt arëtic. Acïn tim ca kɔn muk mïth bɛ̈ɛ̈i ɛn camera tënë, ku jän lɔ jän ë diëër. But köölë, ɣɔɔr jän aya ya looi. Ku kööl aca yiën cin tim. Aguɔ gui mïn ë bï yen, guɔ lɛn amuk röt tim në ye köölë. Cän aguɔ an bï waar kërac an cï kët. Ku ya ye kët ëdï ca kët. I know. So, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëtic ke ya lɛ. Ka cïn këdït ba lueel. Ee welcoming uncle. Yen ke paan cieŋ ku kën. Yïn cuku welcome në piɔ̈nda ëbën ke woi paan anɔn Nuɛɛr. So, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic, ku në nɛr akï Majäŋ, yïn cuku leec kë ca looi. So, kë yuku lueel acï bï tɔ̈. Ee miɛt piɔ̈u arëët, yen ka bï dït arëët ënɔŋ wook. Ku kë cï wo welcome jɔ, welcome da jɔ looi, wo ye paan anɔn Nuɛɛr, yïn cuku welcome nɔnɔ. Ku kë cï wo dɔm cin ke wo ye paan anɔn, ee 1000, yen ka cï wo kë dɔm cin. Jam diɛ̈ cï bï thök, cän ɛn akɔɔr ba leec. Diɔ̈ɔ̈r thiin ë camera ëbën, kë cï bɛ̈n ku kë kën bɛ̈n. Yen we cakë leec arëtic dïïtë. Bï gɔl ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, diäär thii ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we cakë leec arëët. Cän wek kɔc ë ɛn. Na yuöu, ke wek kɔc arëët ë ɛn. An lë ba yök last minute, ku wek lë bäk luny në ɛn. Aguc wek ke we ye diäär ke camera. Yen an cï piɔ̈u miɛt arëtic dïïtë. An cie dɔc tök ke ya bɔ̈ ka ŋic, ku ka cak gɔɔk ŋic. Because yen ku cï raan tök bɛ̈n, ke raan tök ë döŋ kenë mïth. So, wään juɔk ɛn aca ŋic na de raan bï bɛ̈n, because anyin nɛŋ 1 year and a half ke ya kën bɛ̈n ka ŋic. Wään jän yup bɛ̈n, akuɛn abäk bɛ̈n, but acak bɛ try arëtic. Go ya support wun cak looi në wecin, ku jɔ ya bɛ̈n cï we bɛ̈n. Kɔc cï döŋ në ɣööt yiic acï piɔ̈ɔ̈th ken bɛ̈i. So, ɛn amit piɔ̈u arëtic dïïtë, ku we cakë leec arëtic. Nhialic kenë week. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɣɛn acï bï jam arëët. Jam bï dɔc thök. Ai, dudiɛ. Ɣɛn an cɔl Arɔŋ Adau. No, no. An cɔl Arɔŋ Adau, ma ke an Ajuɔŋ Abiɔŋ. Ɣɛn atiŋ na kuën Kuer Ajak. Jak ë cɔl Ajak Ratem, Aya. Lɔŋ abï kɔc aya. Kë tɔ̈ wo thïn ë ye thaar, wek kɔckuɔ, we ca ke loor, ku we ca ke leec, rëër cï we rëër ku bɛ̈n cï we bɛ̈n. Yen ke këdiɛ̈ ëbën. Ka kɔc dït ke kɔ̈ɔ̈th, aŋic wën yï kuër ya bɔ̈ tënë thaardï. Ku yïn acï guɔ jam man, ku ka cï ŋäk, aja ku kënë ye rɔt looi dï. Yen yïn nɔn yïn cuk welcome. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë yïn, nyan ba ë lip. Ku na tɔ̈ Nhialic, ke Nhialic ë kɔc aye ke, ka ye ke kony. Ka bï kum kɔ̈u, aca lɛ̈k kɔ̈k ke juɔk yï kum, aa lɛ̈k ke Nhialic, aa kënë atɔ̈u ya. Mɛnh Mabiöör Diŋ, ee yïn aŋic an arëët mɛnh ënënë. Kënë apiɛth arëët acan ba ruɔi ba muk ya, ruɔi cie kë dim. Ku lɛn cɔl wut kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r apiɛth arëët. Ana ye rɔt thiaak, ke yen ke tɛ̈n de kan kënë. Awek kɔckuɔ, yen ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r kënë ëbën, athiaak rɔt, ku ka dhil rɔt, ku ka loi kakë, cï man cï we yen tïŋ. Kënë ke lɛc, ku we cuk keek leec, ɣɛn acï bï ke tëmec, am kɔ̈ɔ̈c tënë, ku jiɛl aa supporter diɛ̈, ke we paande kuer aa jak. Aba jɔl a gam tëtï ye 300, ku yen ke kɔc diɛ̈ kan kënë, am kɔc tënë rin ke wun, ku wäär ku jɔŋ ku mec. Wek cak muɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋ dït acie wek kɔc cï döŋ tɔ̈ wok de cï tënë, bäk piŋ. Ɣɛn ë cɔl Lom ya Pul Akɔn ë Juɔc. Kë ba lueel, ba kɔŋ lueel, lueel ke tök abac ë ba kɔŋ lueel. Wek kɔc kɔ̈k, ku tɔ yï cieŋ wala de cieŋ thïn. Ke an jam ku lueel, abï wek dï kɔŋ lueel, ba jɔl a jamic. Ku rɛ̈t Diŋ, a kuany kuɔn. Ku rɛ̈t Diŋ, atɔ̈u cï man në raan awën cï thääu, raan cï thääu rɔu. Ade kɔc lɔ nhial, ku kɔc kuc lɔ nhial atɔ̈u. Na jam bï tɔ̈u nhial, ke cï yök, ke tɛ̈n ku rɛ̈t Diŋ. Atɔ̈u nhial ë thääu nɔm, ke cï raan cuk bei. Ku ka cuk bɛ̈n lɔ miëët bei, arëk bäny jɔ löm, yak piŋ en kun, wek kɔc lec en ku rɛ̈t Diŋ. Acuk lueel 24 hours, ke meth rɛ̈ɛ̈r piɔ̈u piny arëët, ku la cï kur bäny. Wär rɔt ku rɛ̈t Diŋ muk kɔŋ ŋö, acuk bɛ̈i cɔn ë wën, ku thɛɛr a wën ë ya, col a wën. Yen ka muk community agut cï kun, na de raan bï ye bɛ löm, raan bï cï ku rɛ̈t Diŋ miäk, yen abï jɔ bɛ tïŋ kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Ee kënë ka ba lɛ̈k we. Ye köölë, ye ka ke alec man community bïn, ku rɛ̈t Diŋ ee këde looi. Wɛ̈ɛ̈t, ku ka tiëm, man bɛ̈i an paan. Luɛɛl an raan yen ee bɛ̈ny, na bï kɔŋ ŋö muk. Na bɔ̈ këde wakɔ̈u, ke rɛ̈t Diŋ an ka lɔ të yuunë, ka bɔ̈. Ë wɛ̈ɛ̈r ye ŋa ka ba lueel, yïn a jäŋ Nuɛɛr. Wën ë nyan Bui, ye ke bɛ̈ny de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke mɔc Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Kë ba lueel, yïn a jäŋ Magueer, wo ë duk awën yïn. Acä bï lueel ake wäl bï ŋa, wo cï lɔ diëë kɔc wënda, ka kuöc man aa mïth acä de wa jäŋ Magueer. Man ye rou cä de wa Pul Akɔn ë Juɔc akuɔc. Yïn bɛ̈n piny, wo bɛ̈n jam. Yïn bɛ̈n piny, wo bɛ̈n jam. Ba jam ë thïn a luk ɣɛn bï kɔc ë kɛm kɔ̈k, ŋa wën kë lueel. Yïn bɛ̈n. Ë ŋa luɛɛl wa piɛŋ ŋa de? Wala ajäŋ Nuɛɛr, ajäŋ Magueer cï bɛ̈n ë. Wala yïn Nhialic, wɔ cï kuk, ku të cï wɔ kuk, ayeku tïŋ cï paan nhial. Na de kë kueer lieu, bï kɔc kɔ̈k bɛ ya bɛ̈n. Man, de duɔ̈ɔ̈rda ajäŋ wäär. Ai bɛ̈n man, ai röt bɛ̈n. Ë kën ë kë miɛt piɔ̈u arëët. Acie kë dɛk buk gäm week. Yen, wunda, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku cuk ciek, jäŋ ë luɛɛr ë juɔc. Ku yen, duɔ̈ɔ̈rda jäŋ aliu, wën cï kɔ̈ɔ̈c thïn, duɔ̈ɔ̈r maŋa. Ë cï tök, wunda Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wo cï lɔ diëë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, wunda. Kë yaku cɔ̈n yïn ë ajäŋ, ënë ka jɔŋ dhiën aa luööm. Ku ɛn ë tiŋ ë kuer ë tɔ̈. Ë miɛt ë piɔ̈u tënɔŋ wook. Kë jäk looi 1991, wo kuer ë tɔ̈ raan kuei ɣɔn. Kënë acï wo muɔ̈th nhïïm, ku dhiën aa luŋ de bur, ë ka de nyan. Yen an abëë cän bï tïŋ. Ë cï ɣɔn cï wo, duɔ̈ɔ̈r ë kän jäl ɣɔn. 84, le këde Torit ɣɔn ke lɔ bɛ̈n. Goku door kɔc, le ke paan cɔl lɔ Boni. Nyan Adhiëu, ku jɔku döŋ. Wo jakë döŋ. Ku tök abï jɔ, ba jɔ lueel, ba jɔŋ Malaŋ, ba jɔ, këdäŋ ba jɔŋ. Ee kënë, yen ke yen tök. Wo mit piɔ̈u arëët, bɛ̈n cïn bɛ̈n, abɛ bɛ̈n yï won wook. Wo mit piɔ̈u arëët, Nhialic acï muk, wo cï tɔc puɔ̈u ɣɔn. Të puɔ̈u wɔ thïn, amec arëët wään atääu wɔ kɔ̈u. Ɣɛn acï man, këdäŋ ca yɔ̈ɔ̈k ku luɛl ɣɛn, ba jam, wa jam wa gueer, go röt ka la waak wën. Ee kënë ke lɔ miɛt piɔ̈u ke kɔc kuɔ, abï kakë abï ke lɛɛr, kënë këriëëc ëbën aye lɛɛr. Ayen kɔc piŋ, yen tïŋ. Ayen Nhialic yen abuk cɔɔl ë köölë, can buk piny bɛ röm ajam agueer. Duɔ̈ɔ̈r ajam, lakin wo piny röm ka ŋoot ke bɔ̈. Ee kakë yen ke kɔc jɔ kääc ë piɔ̈ɔ̈th tënë kɔc kuɔ. Na cuk kɔc kuɔ bɛ tïŋ raan ë piɔ̈udiɛ̈ kɔ̈c, raan ë cä wa dɔc puɔ̈u, ajuɛɛr cäk looi, wën ë kuet ë tɔ̈ raan kuei. Ku ɣɔn ee kë piɛth awut. Na ye ŋa tak, aye ŋa ŋic, ku ke kɔc ke raan acï nɔm ŋuɔ̈t. Aba jɔŋ dhiëëu, abï wɛ̈tde, abï bɛ̈n ë wëët. Abï bɛ muɔ̈ɔ̈th, ku abï kaka bï ke lueel, ku yïn cuk leec, ku yïn cuk welcome. Australia, ku paan cɔl Canberra. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen apiɛth wek kɔc kuan ariɔ̈c ë time arëët, ku tënë ke yan jam rɛɛc ë tïŋ, aya ŋic an bï nɛŋ nyin. But ba rɔt dɔc dhuk kɔc nyin ku dhuɔ̈r röt kɔc nyin acä nhiaar ka ya Apajöŋ. Ɣɛn acɔl Apajöŋ Dhïn Aluɔŋ, nɔ̈ɔ̈r diäŋ. Aya cɔl ke nɔ̈ɔ̈r wään tɔ̈ wok group yic. Because paan da, Apajöŋ Maläŋ Bul, ee tiŋ baba diäŋ. Ku nyïïr atɔ̈, yɔm dhiëëu arïï wok ke nyan Apajöŋ Maläŋ. So, wään woi rut cɔɔl ke ye nɔ̈ɔ̈r diäŋ. So, kënë yen ke kë tueŋ ŋiɛc, ku jɛ acäŋ yï baba kën a jam aguiir, aŋiɛc kënë ke këdïït awai wën tiëŋ an ɛn tënë, go baba diäŋ go bɛ̈n ë anyin, sura baba diäŋ cï bɛ̈n bɛ̈n ë anyin wek kɔc kuɔ. So, kënë yï nɔ̈ɔ̈r, Nhialic kën yïn, ku cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i Australia, aye raan cï kë cï raan cï ca jäŋ piny nɔm baba diäŋ ka ŋot ke ya taat cä nïn tïŋ. Ku Nhialic cï bɛ̈ɛ̈i baai tënë, ee wo bɛ dhuɔ̈n nïïm paandan Africa. So gift da, abuk yiën yïn kë ye jɔc cieŋ, cieŋ yï kuet tɔ̈ ku dhiën aluɔŋ kenë yïn. Ee yen, cieŋ kënë yen ke kë tɔ̈u, wek kɔc kuɔ paan Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen ke paanda kënë, ɛn tiŋ Ajuɔŋ, ɛn cï thiaak Ajuɔŋ, ɛn tiŋ Nyapiɛny, paan Yɔn, ɛn tiŋ paan Ajak Ɣerbei. So wek kɔc kuɔ ya kuc. Paandiɛ̈, wek nïïm bär ɣɛn, ku wɛn ka Apajöŋ an dït arëët an ke cie, an cie röŋ ë politic thar. Ku ɛn an cï lë bä moony, ë wɛ̈tdiɛ̈n aba lueel Kɔŋɔ̈ɔ̈r da nɔm. An aa dï Kɔŋɔ̈ɔ̈r ciɛnic, paan ë cɔl Kakuma. An aa lum ke kɔc ke yic. Acïn kë yen ɛn moony, ku kënë aca kueeth ke wek paandiɛ̈n ë cɔl Nyapiny. So ɣɛn an cï guëk, but alë ba lueel, ɣɛn ka ya Apajöŋ, ku luɛɛl ɣɛn an kääc wun acɔl Ajuɔŋ nɔm, ke ka lëu, because ɣɛn an dït, an cie muɔɔny, ɣɛn Apajöŋ dhiëëu. Alë ba lɛ̈k week, ke wek kɔc ke paandït, diɔ̈k nïïm ë bäth ɣɛn, ë moc ë tök kën acï thou. Ku kuany yï diäär yï wuɔ nïïm, ayï diäär yï, an cï jam arëët. Ayï diäär yï wuɔ nïïm, adë ka cïn kë yan muɔɔny thïn. Ku baai, acie wun amaan kaar, kënë ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r da. Acie paan amaan kaar, adë ka cïn ya jɔl luɔ̈t thar abë thar. Ɣɛn anɛm wërɛk këdäŋdiɛ̈ tɔ̈u nyïïk ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, support diɛ̈. Support diɛ̈ tɔ̈u wërɛk Ajuɔŋ yic, ku support diɛ̈ tɔ̈u man kë määth baba diɛ̈. Aya tïŋ acïn të rɛɛc tɔ̈u an thïn paanda. So wek, ɛn aa lui wën ë wun ë cɔl Ajuɔŋ arëët. Ɛn cï diɔ̈ɔ̈r Ajuɔŋ ca muur run ke ŋuan. So ɛn acïn mïcïla. So wek, ɛn kë lë ba lueel aba kuɔny. Uncle Mark Deng Gërëŋ atɔ̈ tëde luɔi, ke yen wun paandiɛ̈, ke yen lɔ ŋɔc bï kɔ̈k. Wek aake gɛm ɛn ɣɔn. So na ca bɛ̈n, ku caka bɛ̈n moony, ke an cï rɔ̈m piny an Apajöŋ bä moony. So ɛn an cï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku ɛn an cie raan. Apajöŋ, yïn cuku leec, yïn cuku jɔ̈ɔ̈ny. Deŋ Ajak, mic ba yiɛ̈n yïn. Malec. Malec, kë wën ca lueel an cï jam tueŋ wën, ku ɛn aca wën nyïïth ke paan Alɛk, ruɔ̈n wën ca lueel kënë, ruɔ̈n ŋiɛc wei Deŋ Ŋuan, ku jɔ aa ruɔ̈n Alɛk. Yen ke wun agäu tënë. Yen ke nyan paan Kuɔl, anɔŋ ruɔ̈ndan paan Kuɔl. Tɔ̈. Ake këdäŋ ë cän aŋic arëët, but aŋic uncle. Agäu, yen man Nuɛɛr, Agän Aläŋ Guɔ̈p. Ku wok wek paan Kuɔl, ruän kënë ë tɔ̈u lɔ bɔ̈ në ye ŋiɛɛr rït ɣɔn, ake ɛn ë koor ë thaar ɣɔn run ke 30, ku uncle ë tɔ̈u ë thaar kën. Wun atëm atɔ̈u tënë abï baŋ thiin de lueel. Yen apiɛth arëët, thank you, man Atem. Dhaman acï la, wok jɔ kɔ̈ɔ̈c arëët ku yen jɔ bɛ̈n ke mïth akë wok Kɔŋɔr. Ku kën acï dhaman jɔ cuɔr Kɔŋɔr, acï kɔc jɔ rɛ̈ɛ̈r, kɔc aa muɔc piny. Lakin ruɛ̈i ruɛ̈i ajuëc cï man cï wek jɔ piŋ, kɔ̈k aa cï ke tɔ piny thɛɛr ë ŋic ke, kï na cï jam bɛ̈n, ke ɣɔn raan ëbɛ̈n, ku ruääi cï të ye kuɔm thïn. So ke kë tueŋ, yïn akɔɔr jam dït yï bɛ̈n wään, kë ba lueel, welcome to Australia. Bɛ̈n cïn cop ëtɛ̈n, athiɛk cï tɔŋ wook. Ke ama jök ama piɔ̈u rëët bɛ̈n Ajaŋ dït. Bɛ̈n Ajaŋ dït, aca bɛ̈n dɛ ka cï ke piɔ̈u ɛn ë pïïr dït, ke cak nyic. Ku wek kakë la bɛ̈n wään, ë wo jɔ nyuc jal ë baai ku jɔku lëu. Ë ke kak paanda, my dad ku jɔ paan Majöŋ Maŋäär ëbën, cïn ka juëc bɛ̈n jam thïn. Particular, ke luɛɛl Akɔl Marial, cïn bɛ̈n jam thïn arëët. Kën acï a töŋ cï bɛ̈i Australia, cïn akuny ë ruɔ̈ɔ̈në. My dad acï pïïr, lakin acïn nyin ke akoor. Ku la Ethiopia, acïn dhaman can jɔ rëër, lakin jɔt en yic, acï ke bɛ̈n ŋic arëët. Acïn abɛ̈n lɛ̈k ka juëc wään. Kënë töŋ cï rɔt nyuɔɔth, ku acï ka lëu kuny ë rɔt yic, rɛ̈ɛ̈r aa rɔt yic. Kënë töŋ ka piɛth. Raan cïn atïŋ kënë, acï wo rëër, ke ŋɛk ke mɛnh meel ënë, acï wo rɔt, akën wo kïr kɔŋ jɔu, liec jɔ ku wo kuɛl wei, akën kɔc kɔ̈k aliu, ke ke taŋ de mïth ka akuma, buk bɛ̈n tɛ̈n. Kënë cieŋ piɛth thor kï, ke cieŋ cïn wo, ke töŋ ka tɔ̈ arëët. Ale bɛ̈n ruɛ̈i ruɛ̈i, ke ama jök, tɔ̈ ke ama jök, luk ma jök ɛn Kɔŋɔr Padɔ̈ɔ̈r, Juac. Bï ku la Juac yic, kɛn paan ë dït, particular ke të tɔ̈ thïn. Ke paan ë dït, kïn jɔ bɛ̈n të tɔ̈ thïn, ka Ajaŋ dït, atɔ̈ ke sultan cï ma wut cï we tïŋ acie sultan ye ruɔ̈ɔ̈në, ë raan thɛɛr. Ke wo paan ë dït wo ke nyïïr kuɔ, atɔ̈ thïn ke rou, wai kɛɛr, ai kuat ake mɛc Ajaŋ dït keek. Ë tɔ̈u tɔ̈ wo tɛ̈ɛ̈n, ke paan ë tɛ̈ɛ̈u yuɔ̈ɔ̈t, yen ka cä tïŋ jam ke wën, tɔ̈u wac thïn ëtï, ku paan ë tɛ̈ɛ̈u Atem, atɔ̈u jɔ dɛ̈u thïn, ë man Atem Manyɔk, ë man Atem Manyun Biaar, aa ka tɔ̈u bën, ku yen ke bɛ̈ny den bën keek, ka yath cï dït. Atɔ̈u ka cï ma wën, ë ke töŋ ka piɛth, bän kɔc tɛ̈n kɔn lueel ke paat, ë bän tɔ̈ thïn, wala bän tɔ̈u, ku raan cï akɔc Ajaŋ dït. Aja bɛ bɛ̈n, ë paan, yen paan ë Gɛ̈r Madhaŋ, man yen de Kuir Diin. Cï kɔc nyuɔɔth ye köölë, rɛ̈ɛ̈rden, akën bä ŋoot ya yuk roor ya dɛ̈t ke raan gɛ̈l bä lueel ya raan bï. Raan cï kuir, ke man akɔn, ke kuir. Ë nyan Atääu tɔŋ ɛn, Adan Ajäŋ, ë Padɔ̈ɔ̈r. Kën ku tääu ye köölë, ka lë bä tï bï, ka raan bï tɔŋ keek, të deŋ ke looi bï paanden. Ka ke ama jök aya bɛ̈ɛ̈i bï. Yïn akɔc Ajaŋ dït apiɛth arëët. Ku jɔ ruat mathiin, yïn man Atem jak thok, ke tɛ̈n ke kaam ben ca ka Atem, aa kɔc cï dït wën thɛɛr, ku ke tande. Man bï cï wäär kën bɛ̈n baai tëtï, raan cït Ajaŋ dït yök. Ku cï raan cït Ajaŋ dït man aŋoot ku ciëën. Kënë töŋ ka piɛth, lakin acuk bɛ̈n, ka cïn dhaman dɛ̈t tɔ̈u, dhaman cuk bï bɛ thöl, kɔc juëc aa jam. Ku të cuk looi wën ku wo Kɔŋɔr, alë buk jɔ bɛ gäm Ajaŋ dït, bɛ Ajaŋ dït. Cï bɛ thök, thök kɔc wään bɛ̈n, ko raan dɛ̈t ë bɛ̈n kɔc cie piɔ̈n ë lueel thok. Bïk dɛ̈m wël piɛth awën bï jɔ kɔc roor ëtɛ̈ɛ̈n. Ke yïn raan cït Ajaŋ dït, cïm cï cop tɔŋ wook, ayok yök ke piɛth. Kë ba lɛɛr, ë bä wo jɔ bɛ̈n, cɔl ë piny ke piŋ, piny acï wo göök, kɔc röt tï, ayek lueel kɔc tɔ̈ röt kë ya cie kɔc. Lakin man wo kɔc piɛth, wo röt yï wo kɔc piɛth arëët, lakin wo adhal ke tï. Lakin bä bɛ rɔt lueel paan cie cieŋ. Wɛ̈ɛ̈r ë ca teem kɔ̈u, cïn raan tɔ̈ wäär, cïn raan cï pɛ̈i, lakin piny aca bɛ teem kɔ̈u. Awään bï ku tïŋ kɔc, ke yïn cï bɛ la, yïn cï bɛ ɣɔɔr. Bä kɔc jɔ bɛ yök kɔc cït ka cï ŋic man bä ke yök. Lakin ba cieŋ, ca bï Nhialic lɔ bï kueer, la kueer cït kënë, ku bï daŋ kɔc kɔŋ ɣöt ke bɔ̈. Ku bäk bɛ bɛ atɔ̈u wecin aa lɛ̈k thïn käk wei yiic, ke wo bɛ dhuɔ̈k nïm ciëën, man rɛ̈ɛ̈r wo rɛ̈ɛ̈r wei, man wo cï wo tɔ̈ bä wɛ̈n, yïn Ajaŋ dït, yen ke kë bä lueel, yen ke dït. So, kënë, acï bɛ ɣet tueŋ, aba ya jɔ kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n, mic aba jɔ gam, yï, alaŋ duɔ̈ɔ̈r, jɔ toor ke bäny Kɔŋɔr. Yes. Yïn la wut. Okay. Yeah, wek aca jal thiök thok mia, wek ala gam pe ID. Ku wërëŋ dɛ kën abï nɔm kë jam. And thank you for your time. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ɛn cï kɔc ba jam. Ɛn cï a wär arëët ë thaar ai. So, kë tueŋ ë muɔ̈th, ë pan muɔ̈th yïn Uncle Ajaŋdït. Rin kï an cɔl Malual Adeŋ, ka rin kï. Kë rou, Kueer ë Diŋ, ku jɔl a Bol Malek, ku Diŋ ë Deŋ, aa ye närkï, ɛn mɛnh nyan paan Ajäŋ Daguek, ku ye Deŋ Daguek. Yen kë cɔl ca kääc. Këër ë rou, aŋic, Awɛŋ ë Deŋ, ee tiŋduɔ̈n Payaath, ku ke nyan ka ee Deŋ de Kuer, ku Malual ee Deŋ de Kuer. So, ë ruändiɛ̈, ë ruändiɛ̈n ë Payaath, ë ka ca kääc kakë. Këde thök dï, yïn ca leec, aŋic bɛ̈nduɔ̈n ɣɔn ë Kakuma, ɣɔn looi Ajäŋ Amer Mac, ɣɔn looi en bäny thiinda ɣɔn ë Kakuma, a ɣɔn ke yïn acïï ë kɔŋ ŋö ben nhiaar ëbën, go ŋɛk yï ala tääu ë cök, ë cök, ë cök, ë cök, go la bɛ̈ny kï bɛ̈ny de kɔŋ ŋö, ku lɔ jäl kï bɛ̈ny de tui. Ee kënë aŋiɛc ayï thor kënë, ayï raan cɔl Ajäŋ, anhiɛɛr kɔŋ ŋö ëbën, anhiaar en. Kënë am kɔc tɛ̈n rin ke wun wä ku jɔŋ riɛl cï, ë dït ë ka cak dhiɛl, lakin thaar athök. Thank you. Ayen, rëër ke wun ku wä ku jɔŋ riɛl. Wek community wek ca ke lɛc, wek ca ke muɔ̈th. Kɔc wën ë ke lueel ku lueel raan tɔ̈ cie bɛ̈n ë käŋ yiic, ku lɔ këdu bɛ riar, ke ka ba looi yïn ëtök. Aa yï wo. Because an tɔ̈ Canberra tënë ku ee rur aa ye ke lɛ̈k ke cïn kë cän bɛ lɔ. Ku acïn raan cï wo kɛ̈ɛ̈k Canberra tënë bï jɔ lueel ke këdï ŋa kën en bɛ̈n thïn, aa ka baai tënë. Because ku raan tɔ̈ ke ayok go kueen ke we cin tök. Cän ë man mïth ku ja yen, ku kɔc ke ruääi aa tɔ̈, ku ke baai tënë athɛc ŋɛk ka kakë. Ayen ë kënë ka yen tɔ̈u ke wo ye tɔ̈u ke thaar ë thök, ke wo kääc week, ku jɔl a tɔ̈u ya. Kë tɔ̈u, ke ya bï bɛ̈n, ba thaar cie leer, ee kë thiin tɔ̈ kënë wook, ke we family, ke Adiŋ Deŋ Wiɛɛu, cï raan kuc ɛn, ku ja tiŋdï man mïth thiëc, man aguäär, cɔl Apajɔŋ Dau, Dan Col Dau. Wɔ nɔŋ kë cï 300 tëtën kënë, abï wo wäl en Ajäŋdït abï ku kony, cïn kë kony ku kë thiin ë lɔ, ë la juaak ke cäk bɛ̈ɛ̈i ke we community. Ke kënë, yen ke kë thiin ba tääu ye kënë yic, ku wek ca kek leec, akën bɛ bɛ̈n nhiak ke ɛn cï bɛ la gääu, ku acïn raan cï wo rɔm, ee yen apiɛth. Thank you. Acie ya raan ë support bɛ̈i yen ë lueel ë ka kën bɛ̈n. Raan support bɛ̈i, yen ayeku ŋic ke yen cï bɛ̈n, acie yïn. De kɔc tɔ̈. Nhialic kën yïn mɛn wään. Ee yen, thar kɔc cou yïk gam dhar riɛu an yï thok akɛn looi. Ee yen wo de kë cï kïth kërou ku wo ye family, cï wo ke ye lieu thok yïn uncle, bïn jam ba de rin ke bɛ̈nydït. Ee yen rin ke wun ku wä ke jɔŋdït ajiëk. Ke we community, apology ni ka lë ba dhuɔ̈k wek, ku yen ka buk dhuɔ̈k wek, ke we wut tɔŋ, rëër yen cï we rëër, rin ke Nhialic. Ke ɣɛn acï bɛ jam arëët. Nyin en kɛ̈ɛ̈c wo wën, ee nyin de thöör. Ke we ba thöör, rɛ bäny Ajäŋ Aguer. Lɛ̈ŋ de Maketh Gäk. Maketh Gäk de Rɛɛc, Rɛɛc Daguer. Athiɛɛn Nhialic pïïr, an cï jam wën ë ba bɛ liep. An ë ke thun de Deŋ Ruur. An ë cɔl Tïmï Dhiëëu, an ë wään mëëthë, Aluŋ Ajaŋ Mabil. Wën cï thäk pïïr kuɔɔr acie jɔt. Yen wek kɔc wën cï bɛ̈n aya, cï mɛn man Gɛrɛŋ, mɛn nyan paan ë Biöör, ɛn an mɛn nyan Padɔ̈ɔ̈l. Anyï thiëëk aya kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ku jɔ nïn arɛc jam ë Majiök, ku nyïïr ë ka cï ka jam, wek wedhie kulu, ma wïc cä we jam jɔ thiɔ̈k röt thok, ku yïn ke ba lieu thok, cï dhïnydu ku thiëëth cï kɔc wën, mia, abï kɔc tën. Thank you, wun Gɛrɛŋ. Ee yen ke jam cï bɛ dït, ke kɔc ke ruääi tɔ̈ në ruääi jɔt ë wun, ku jɔ kɔc bɛ̈n. Nyï buɔn ë lun ë Biöör, ke man awaŋ ë Biöör tuŋ do, yen ke tɔ̈ baai tënë. Ku thɔ̈u da waŋ de Rɛɛc. Ku man acol, ë Deŋ da Jak, ku ye Deŋ da Gɔɔk, ke ka kɔc ke paan Gäŋ Rɛɛc tɔ̈ baai tënë. Ku jɔku lɔ ke wo ye paan ë Biöör, ku jɔku ya Piööric, ku jɔku ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ke ka ye ruɛ̈i, ë ke tɔ̈ baai tënë. Paan de Gäŋ ë rɛɛc, ku paan Biöör Ajäŋ acïn të liu en ayï theet biɛɛr, bï bɛ̈ny Ajäŋ Aguer ben a lɔ thïn, abï kɔc ke lɔ yök. Alɛɛcda ku thiɛɛi abuk yiɛ̈n Ajäŋdït bï guɔ̈p pial, ku ka buk ŋot ke yïn ku paan de nyan kënë Alondït, ku ye paan de Wädën, rin ke wun wɔɔk Jɔŋdït Ajik. Acïn kë bä bɛ lueel thaar acï ku apology dun ka, kɔc ëbɛ̈n ë thïn, we cuk keek leec, ku Nhialic abï tök kenë week, ku Nhialic we cä dhuk apiɛth, rin ke wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Në këduan de alama ku ye këduan de bɛ̈ny, mäth raan thiɔ̈k ke ye dɔm cin, rin ke Nhialic. Abï bɛ̈ny Aläk abï jɔ lië thöl. Wɛ̈t acï kuöt Diŋ, ku ka cï Diŋ Deŋ, acï lueel man thiɔ̈kë. Abï man awak bɛ jɔ thöl ku lueel raan, na kën bɛ̈n, ku cä apology du gam, ke yïn cï bɛ̈n. Ayïn Diŋ Deŋ, acï yïn cï muɔ̈k kony. Ke rin ke Bɛ̈nydït. Ku ka de kɔc kɔ̈k, de bï jɔ lueel aŋɛk akën bɛ̈n. Ee raan kën yup, ku na cä yup wɛ̈ɛ̈n acï bɔ̈, ke yïn tɔ̈u në ɣɔ̈lic. Rin ke Nhialic. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen rin ke Bɛ̈nydït. Kɔc aa ke cöök, kɔc aa dhä. Ku duɔl aa thök, ku bɔ̈ yen ke kërë ke dït ë ka. Wërë ka tɔ̈u tënë. Ee paan Deŋ Ajäŋ, ku paan ë Nyibon de nöm, man waŋ Biöör tuŋ goor. Ke wo ye lär ëbën de malɛn ku dhiau, ku ŋa, wo cï ke tak piny në ruɛ̈i, a wërë ŋë, yen ke wërëŋdan ë cï wo support a looi, rin ke Bɛ̈nydït. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kë tueŋ, aa rinkï. Ɛn ë ke cɔl Aläk Laŋ Duɔ̈t Pagɛɛr, an ë mɛnh Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Këde rou, ee nyin ban jam thïn, en jam an thïn ëmënë. Ɛn an jam nyin de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community leadership in Canberra. Acie ɛn chairman de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community in Canberra. Raan ë chairman, John Kuet Deŋ, ë ke chairman de Kɔŋɔ̈ɔ̈r in Canberra. Ku yen, yen ka cï kɔc cɔɔl ë köölë, në welcoming de nɛ̈ɛ̈rë. Yen ë ŋa loi këdäŋ, ku yen ka bï kɔc dhuɔ̈k alɛɛc alë, ë nyin raan ë cɔl kɔc, cɔl community. So, kënë, yen ke kë tök. Ku ɛn, an ë Secretary General de Kɔŋɔ̈ɔ̈r community in Canberra. Këde diäk, yïn Uncle Jaŋ Aguer, yïn ca muɔ̈ɔ̈th, ku yïn ca welcome paan de Canberra. Ë miɛt ë piɔ̈u nɔŋ wook ëbën, ku wek community de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku yeku community de Canberra, nɔŋ Twic, Bor County, Duk County, aɣet Greater Bahr el Ghazal, ku jɔ Greater Equatoria të tɔ̈ kek ëbën, because wo këda yeku juëër, yeku guëër ëtök, ku wek community tök. Yen, wo mit piɔ̈ɔ̈th arëët acän, na cuk kɔc dït, cï man cïn bɛ̈n, cïn wo bɛ̈n neem, ku cï ke bɛ bɛ̈n bï wo bɛ̈n neem, ke amiɛt piɔ̈u nɔŋ wo. Wo kɔc tɔ̈ paan cï Australia, kɔc juëc ke wo, wo nɔŋ kɔc dït tɔ̈, lakin aa lik arëët, acï kïr namadan tɔ̈. Ku kɔc juëc tɔ̈, ee senior youth, ku jɔ youth dɛ̈t jɔ bɛ tɔ̈ ciɛɛn ë tëtï, ke ka tɔ̈ paan de Australia. Ku wo, ke wo ye youth, wo nɔŋ ka juëc yeku ke guiir nɔŋ kɔc dït, ku acuk ke yök ke cɛn, kɔc dït acï juëc arëët. Kek adɛ̈ ke kɔc dït tɔ̈ tënë, anɛŋ ke kɔ̈k kɛ̈ɛ̈k kek ke kuany cök adɛ̈. Keek ke ca cï wo lëu, bïk wo lɛ̈k wën ke kɔc dït. Anɛŋ ke cɔl nyic, nyic aye jök ë nɔŋ raan nɔŋ experience wën thɛɛr. Ku raan nɔŋ experience wën thɛɛr, raan tɔ̈ ke raan. So, ë raan, na tɔ̈ ke yï meth, ku ye youth, ku cï raan dït ku cï bɛ̈n, cï man cïn bɛ̈n, ku cï man wään cïn Duɔl Maŋa cïn bɛ̈n, cï man wään cï Awëŋ Deŋ Col cïn bɛ̈n. Ke raan ke wër de raan dït ë ye lueel në thaŋ cï wo mat cï bɛ̈n, ku lööm raan ë piŋ apiɛth, ku tɛ̈ɛ̈u ë wɛ̈ɛ̈r kënë. Ana ye run de riɛl ben aa raandït, ka ben wɛ̈t raandït alueel ë käŋ cï ye yiën nyin ke raandït. Kënë ya miɛt piɔ̈u nɔŋ wook, wo kɔc tɔ̈ paan de kawaja, të cï raandït cï yïn të cï en bɛ̈n. So akënë, yen ke këdäŋ, yen ke miɛt piɔ̈uda kënë. Raan buk leec arëët dïït, Atem Ajäŋ raan cï baba de bɛ̈n. Kɔc juëc ke wo nɔŋ wärkuɔ atɔ̈ tëtï. Ku kɔc juëc ke wo that wärkuɔ ka acï ŋuɛ̈ɛ̈n ye that wo piɔ̈ɔ̈th guɔ riɔ̈ɔ̈c na kɔɔr ba them acan ba process looi. Ke bɛ̈n de dhaadu të cï en tim, bï bɛ̈n adï? Ye ba ticket ba teem ba lɔ ku lɔ bɛ̈i, ku buk nyɔk dhuk wën yen, ku lɔ bɛ̈n nyɔk, ke ye dhaadu bï guɔ këm të pɛ̈k en piɔ̈u. Kënë ë kɔc juëc aa ke discourage ka cï kɔc juëc acï ke them. Wään thɛɛr ke association kën tɔ̈u at the same time. Ke kɔc juëc, kɔc aa ye ŋic ke yen Australia acï kɔc gam, that way cam kɔc bɛ̈n tënë. Arëët ke through association wään ka cï kɔc juëc kɔ̈k ke ŋa cï ke jɔ bɛ abɛ̈n. Na cï raan cï bɛ̈n Atem ku kɔc kɔ̈k cï piac aa them wään, ku cï këdäŋ, ka cï ke, kɔc cï, acï wɛ̈ɛ̈r, acï ke wɛ̈ɛ̈r, kɔc kɔ̈k nïŋ wärken lëu cäl. Bï raan wërë tïŋ yic ku bï, abï bɛ̈n ke kɔc. Kënë kë ca looi, ku ka cï raan dɛ̈t cie looi wään cie looi, ku ka cï kuec, bï kuec dɛ̈t ë kɔc kɔ̈k bï, kɔc dït kɔ̈k bɛ̈i, abï tɔ̈ ke cï liu. So, kënë ë lɛc. Kë cï abɔ̈, anëŋ ruɛɛi ake cï ke luɔi wën, ruɛɛi kɔ̈k. Ka cïn nyïïr ake kua cï ke ke tɔ̈ thïn wën. Jɔl Kuën Diŋ, ke yen wën nyan kënë Uncle Lam, Jäŋdït. Ë mony nyan wën kääc, ë mony nyan Akol Bul. So kënë ke ë ruɛndï, ku ke ruɛndï ayadɛ̈ ke nɔŋ uncle. Kënë acï looi wën thɛɛr ke cam bï bɛ jam thïn. Ke acï thaap lɛɛr arëët, ke we wo community de Kɔŋɔ̈ɔ̈r wo cɔl kɔc, ka ya lueel on behalf of the Kɔŋɔ̈ɔ̈r community in Canberra. Ke we community cï bɛ̈n ëkööl cï cɔ̈r de member dan de Kɔŋɔ̈ɔ̈r, man de Kuën Diŋ, cie piŋ. Aya lueel thank you. Në bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku në support cak yiën uncle da në ëkööl. Kënë yen ke ya lueel yen ke very important, cam buk lɛ̈k week. Thank you. Keep doing it, cï man thɛɛr ye we looi ku we kɔc ke Canberra tök. Kënë yen ke ba looi ke biäk. Ba bɛ̈n ë thök, ke wo ye community de Kɔŋɔ̈ɔ̈r leadership, ku wo nɔŋ ajuɛɛr dan de support ë cuk juëër. Ajuɛɛr dan de support, ke wo ye leadership wo ke nɔŋ 300, acuk këdäŋ, acuk juëër ke support ake, ke wo ye office. Biäk de office da, anɔŋ ë diäär, ka ë këden acïk bɛ̈i wën thɛɛr, na jɔ ë maar ke office dan de diäär kënë röör, yen ke ye kënë. Ke Allah, ke my mother, Biɔl Ajaŋ Atem acï 100 acï pledge, ke bï bɛ gam. Në, on, këdäŋ level dï ke, në tök, am 150, ba diɛɛr ɛdɛ. So, këda bï ya 250. So, we ke thök, we cak leec, ë bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku në support wën cak gam. Thank you. Thank you. Yen wɔ cï thök, yen ke thök de jam kënë. Kë bï rɔt jɔ looi manë, yen uncle, yen ka bï jɔ bɛ̈n. Before ben bɛ̈n, ke raan bï wël kuɔn ke cuk ke luel kedhie kulu, yen bï jam jɔ pöl, ë Uncle Dau Jereth. Na tɔ̈ thaa wën ke dït, arëk ke të cï döŋ ciëën, lakin yen abï jam jɔ guur, ku ka bï jɔ loor, ke raan dït an tɔ̈ tënë. Yïn Uncle Dau, yïn cï ku lec arëët dïtë, thaa duɔ̈n cä gäm röt, ku ba rëër wën wok ku cï thaar, ë bï Nhialic yïn bï ya kony. Pa awek wek kɔc kuɔn tɔ̈ tënë, aya luel Uncle Dau Jereth acuk bɛ luɔi ya, lakin mɛ̈ŋ wɔ cin. Ai, so yïn uncle yïn bï jɔ bɛ̈n, ku Majak abï kë raan lɛc abï jɔ lël baden. Ke thaa cï thök, wek kɔc kuɔ, ɛn a kën jam, ku na abï jam, ku lɔ̈k yï bä uncle. Ku na jam wën ke rin awën ke ka Kuɔl Bul, ye ke luel yen ë cɔl Aduek Baai, rin ka Aduek Baai wek kɔc tɔ̈ ye ɣöl yic, ee kaam de raan ë cɔl Thara Alon Nuɛɛr, de Nhialic de kënë yen, ku yen ë piɔ̈nda Kuɔl, Yen ë cɔl bek baai, yen acï wok arëër ye wun ë ye thaarë. Ku wɛ̈ɛ̈rë, aŋiɛc ku la jäŋ ë guëër. Në ye thaar wään ë looi celebration de thärë dït, ka cï bɛ̈n, ka cï bɛ̈n wau apiɛth ke kɔc nïïm, ka cï bɛ̈n leer. So yen wɛ̈ɛ̈r acä bɛ wau acï thau kënë ca, ë ca per ca piɛth. So yïn Akuɔl Bul, piɔ̈ndu kënë yïn, ku bï yïn cɔɔl wek baai, ka cɔl rɛ̈ɛ̈r baai tënë. Ku ka ŋic, acä bɛ wau, rin ke wun ku wau jɔt de cï. Ee yen zaman acï la wek kɔc kuɔ. Ee yen wek kɔc kuɔ. Ee yen wek kɔc kuɔ, piny acï cuɔl, ku ka cï rut, ku wo bï mɔt wɔ rɛɛc. Kɔc ke ambassador dan jam ëtën. So wek cak jɔ thok, wek jɔ ba jɔ thok. Ee yen ai, wo. Thank you. Ee yen, zaman acï lɔ, ku wun nyan Kiir abï jɔ jam. Kë tueŋ, wek cak leec wek kɔc bɛ̈n interstate. Ke wek kɔc ke wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku mäthkuɔn ke cath week. Uncle Deŋ Majak acï jam wën ëtënë. But zaman cït kënë ka tikku, can ë na nyuɔ̈ɔ̈c piny kïn zaman aye bɛ tek amääth. Ee kënë ke ruääi gut uncle da. Agut cï wään en cïn aa bishop cïn bɛ̈n, ruän Aluɛɛl dït acuk acknowledge. Acï kanitha acï nyuɔ̈ɔ̈c baai, ku ruän en acï bɛ̈n aa ruän dïïtda. Akënë ka cuk looi, family, ke wei family. So wën cïn kɔc ëtënë kënë kɔ̈k ë Duk, our support ë $50, ku ka buk jɔ maar kënë kënë. Bï wun nyan Kiir bï jam, ke wook, ke wei family, acäkë tïŋ wo cï ya Kɔŋɔ̈ɔ̈r wën acï kut ku wo ya Ayual. Ku man en Ayual cï döŋ ciëënë, kït kerou abï jɔ lɔ tɛ̈ɛ̈n, ke support abï wei family. Ku yen aba jɔ yiëk mic abï jɔ jam. Thank you. Thank you, man nyan Kiir. Ee yen ma thok. Ee yen athiɛɛn arëët pïïr. Thank you. Yïn a jam dït. Thank you. Jɔ yïn kuir. Atem agou. Ku jɔ yïn Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku jɔ kɔc ke Canberra. Wek cak ye muɔ̈ɔ̈th arëët rin ke wun ku waa ku jɔk ya jik. Yen ee kööl ajik arëët. Kööl ba jam Sultan. Yïn ke baai. Inde cɔl baai ë raan cï gɔ̈k na thïn. Ku thɛɛr yïn Ajäŋ ayök, 30 ake cie cath. Ajäŋ duɔ̈l ëtök en ke lɔ London. Ku bäny ya Ajäŋ duɔ̈l ake cie cath. But ë piath ë tuŋ raan dɛ thiɛl ë. Bï raan jɔ pïn, bï tuk bï de bën, ayï cï bɛ̈n paande Australia. Ee löŋ wäär ayï piath. Yïn dɛ tem, acï dɛ peei piath raan. Atɔ̈ wun cï man tɔ̈ wën, ɣɔn tɔ̈ wën wäär. Adeŋ ke thiëc ayök. Aya kɔɔr ba ya yiën en. Cam piɔ̈u miɛt thaa thok ëbën. Yïn kë ca looi, ee credit tëde yïn acan ba wuu, ba bɛ paan aɣeer. Kën aye acknowledge, ee tuŋ de kɔc, ee tuŋ piɛth ca looi arëët. Ku looi ku ŋuɔt man arëët. Wek kɔc ke Canberra, wek kɔc ŋɔ̈t tɔ̈ tënë, alɛ̈th aŋa tɛ̈ wën ë kɔ̈u. Alɛ̈th alamai, 2012, alɛ̈th acï tääu piny paan ë bï bën. Ku akɔɔr lon de rin ca, ke jɔl na cïn kɔ̈u raan. Ala bï ade kɔ̈u raan de. A jam ɣɔn ka, a döŋ yom tök bï, ba la bï mith. Ke cï gääu. Ba cï bɛ̈n muk piny. An bï dhiɛl. Ba yen, ye piath can, raan bɛ̈n ba ke cï ŋa däm, ya nhiaar ë tït can, ke ka kɔc ŋic jam. Ma kuer kɔn bï ba ë tït, acï jiëc amär jiëc jur bën bën acï ya bɛ jam en. Man kɔc kï cï wek wäthii, kɔc cï ke bɛ jam ya kï kɔc cï ke adam ake. Ka kɔc kï. Yen de yïn Ajäŋ dït, yïn paan cï kënë. Paanë. Aye raan kuc nɔm ben bɛ̈n paan, but aca bɛ̈n cï mɛn, mɛn piny acï wun mɛn kɔc yiën. Aca la kun acie yök, kun aye raan ëbɛ̈n ë lɔ cï kɛi. Acɔl raan, acɔl kɔc akun yïn cï ba yök. Ë wɔ kɔ̈k aye kɔc jɔ yök ku nïn, jɔ nïn, jɔ ba tɛ̈ɛ̈r ëdë. Amɛn ë jiɛɛm yic, të dït acï jäl, ku kɔckë, atik kë bï bɛ̈n bɛ yï thok ënë. Kë bï bɛ̈n bɛ ya jäŋ de Nuɛɛr thok. Yïn atit. Acan Salatin cï bɛ̈n baai tënë. Aye ke lueel, yïn aye piŋ arëët. Fa wek kɔc kuɔ, apiɛth bï kɔc baai, bï ka support arëët acan adɔ raan baai miäk. Abï la different ke kɔc. Bï paan cän nɔ, yïn ke piny ta. Cïn ë piny të bei, yïn ke piny ta kënë. Fa keek atɔ̈u aduaanic, ku ka atɔ̈u kɔc baai. Fa ë piath acan bï buk lɛcda, buk a nyuɔ̈th keek, acan bï ŋiɛ̈n keek aa nhiaar keek. Yïn Ajäŋ dït, yïn kuɛn nhiaar keek arëët. Man ade ke de bï, ade bï ai, ba jɔ yï tek tëde kɔc, bï ka ya jam week. Ma ŋɛk kën kɔn jam yen baai tënë. Ko week de Deŋ de Col akën kɔn jam baai tënë. Kɔc abï jam keek. Ë piath, bï baai wär yak lueel wär baai, yï bä ka lɛ̈k kɔc. Baai bï tiŋ adï, yïn ë puk bï ya tiit, ku bɛ̈n wënde, acie buk rac jam wapɛ̈c, ba ka kɔɔr bï a wëët, wëët message në baai, yïn ba lɛ̈k kɔc. Baai mɛn atɔ̈ mɛn ke cï kuc bï cieŋ, bï cieŋ. But ai, ba kɔc ya lɛ̈k baai, ë baai bï dhil nhiaar. Acïn kɔc kök kedhie. Baai man acï kök. Ɛn adɛn ku ya lëu ba lueel ya ɣɔn ë ciɛŋ an baai. Ŋa tɔ̈ kɔc baai. Run ka bɛ̈r baai. Ya ŋa tɔ̈ wut kɔc. Ku man kɔc a jɔ thiai acï raan tɔ̈ baai. Bï kɔc rɔt bɛ̈i yïdï, ë Mathia aye tïït week, wek kɔc baai, wek bï ye lueel. Acï raan cï kök yen ye lueel, ë raan cieŋ baai. Yen ke ye lueel. Fa wek kɔc kuɔ, yen ë piny, nïn. Ku mum aya dɛ̈ŋ ë dak, acï guɔ dak, ku mum aya dɛ̈ŋ ë lɔ dak. Ka cï wët piɛth ba bɛ̈n bei. Këda, ya kɔn a jam bï kɔc tɔ̈u. Ago täm ya dɛ̈ŋ go ŋi̱i̱ni. Aya, apiɛth aya dɛ̈ŋ bï raan cï man da jam Nuɛɛr, bï ya kɔn a jɔ jam aya dɛ̈ŋ ke kɔc tɔ̈u. Bï kɔc jɔ rɔ pɔ̈k ënë. Abï wëët de ya yök bï thïn, abï thïn wëët de ya. Pa yen, yïn cie jam ë kɔc cï dak. Ku messenger ka yïn Ajäŋ dït, wo kï ka yïn, a kɔc të dan raan bï baai, ku le wur, acï kɔc bï ye piɛth. Mɛn ë kɔc ke acï, yïn cï bɛ̈n wur mɛn, yïn bɛ̈n wun de ɣɔ̈k. Yïn cï kɔc bï ŋic, ku kɔc ke ruai, kɔc wën cï ruai yïn, acï ruai yïn. Ku yïn, messenger ke wo kɔc tɔ̈u tënë. Ë piath, we dan akɔn dhït, bï raan a jam tënë ku de jam baai. Can a lɔ jam yïn, ŋic wën baai, a jam tu tënë, ŋic wën ë turuk. Yïn a jam ënë pɛ̈n wën kuɔ, jam wën kuɔn baai. Wën ŋɔ ye tɛ̈u a lar yï kɔ̈u, lɛ̈k wook, ku baai bï cieŋ adï, yïn ke dï, ku yïn wën duɔ cuk dec arëët. Yïn Atem, yï cuk dec arëët, ku ke piath arëët bï cieŋ bï tɔ̈u yïn. Raan cï kuɛ̈t ë kuër, kuër acï dɛ̈t ë ruai. Acï dhil wä raan, ku cak luɔi, ke ruan adïm. Ba aye luui, ba ruai, ba luui, ba lɛ̈k ba luɔi cï man. Cï ba jän. A jän ë jän dhiɔm miäk, ka bï Atem abë, bï nim wun nyin. Ruan cï ba tëŋ nɛn, but acï cɔl, ba jɔ bɔ̈ tɛ̈n, ke ruan acï luui. Pa yïn cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r aca cɔɔl, yïn raan gɛ̈k aca cɔɔl, ke yïn. Pa mɔ̈ɔ̈th thïn wëya, ku yïn ke lɛ̈k kɔc, ye bɛ̈n tëde kɔc. Yïn raan ye bɛ̈n të ade occasion looi, yïn ye bɛ̈n acan cïn këde, raan cïn këde aliu piny nɔm. Raan cïn këde ade kɔc cɔɔl piny nɔm aliu. So ë piath aya dɛ̈ŋ ba ya bɛ̈n, ago amiäk lɔ këdu bɛ̈n, kï bï ya raan de göönë. Raan ë jam raan acï bɔ̈ ya dɛ̈ŋ, ke ye support ye gäm raan cï bɛ̈n. Kï cï bɛ̈n adɛ̈ŋ. Cïn de kɔɔr tënë, ee kë ba gam, yen an pïïr. Kë piŋku man, ee kë bä jäl bï support adï. Ku acie wën ke bï ku lueel, ke bï ku lueel. Ee kë tiit yen ë ka rɛc ye ŋö cï yök. Ye tiit pa yen, acï ba jam arëët, ku yen, wek cak ye leec arëët tiit, ku pursa cak yïn a. Can we leec arëët thiëën an pïïr. Ɛn an kɔc ke rin ke wun ku wa jɔl ajëk. Ayen, shukran. Jamda acï ja thok aya. Kë bï rɔt ja looi ëmëndɛn, ee yen uncle Ajäŋdït ka bï ja bɛ̈n, ku lɛi adhiac kë tɔ̈u, nɔŋ wek kɔc ŋoot bä rɛ̈ɛ̈r ëmënë, acan acäk jäl wei, ku jɔ Ajäŋdït ye jam, ke kärɛc kën acï lueel. Wek kɔc senior lɛi ŋoot kënë wek, ka Nhialic kënë wek. Ba DJ, na thiɔ̈k bï din bï Ajäŋdït jɔ loor, ba ja tääu, ku ba Ajäŋdït bï ja bɛ̈n. Cï wëër riaŋ ë piɔ̈u ŋɛm, cï wëër riaŋ ë cï kuny dït. Töŋ dït rɔt lek thɔɔr ya yual ku nuɛɛr ë jäŋ magɛl thɔn dït ë nök thöl. Rɔm lok dhɔn cï rac jäŋ abac abï tuk thɔn dït abaal yeth. Agum alääu dïn thɔn acï kaar piŋ thɔn dït rin juëc adök dït. Thɔn dït rɔm looi aguɔ ma wo coli. Waririr thɔn ye ke dun ma cï yɛn. Waririr thɔn ye ke dun ma cï yɛn. Kun dït nɔn yer ma dol, dɔm dït ma ke. Ku dït wo ba jɔl in ka yï wïn ma thɔn dia. Nɔm biɔ̈ŋ ŋɛm cï wëër riaŋ, nɔm biɔ̈ŋ ŋɛm cï wëër riaŋ ë cï kuny dït. Töŋ dït rɔt lek thɔɔr ya yual ku nuɛɛr ë jäŋ magɛl thɔn dït ë nök thöl. Rɔm lok dhɔn cï rac jäŋ abac abï tuk thɔn dït abaal yeth. Agum alääu dïn thɔn acï kaar piŋ thɔn dït rin juëc adök dït. Thɔn dït rɔm ŋaar aguɔ ma wo coli. Täämɛ tɔ̈ wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn kuɔn dï ŋun kën. Tɔ̈ wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Abäŋdan ë ŋun kën. Tɔ̈ wo Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ɛn kuɔn dï ŋun kën. An kɔn a jël ke bɔ̈ wun. Yïn Ajak, yïn ka bï la tueŋ madɛn, but ë kë thiin buk kɔŋ looi. Bï raan nɔn wɛl cïn ku jɔl a man mïth ku. Man Akon Garaŋ, man Akon Kuer, man Akon Garaŋ, man Akon Kuer, bäk tɛ̈n. Bäk bɛ̈n. Jɔŋ Acuɔl. Bɛ̈t Nhialic pïïr. Bï an wïc cɔɔl acie në këdït ba lueel. Ku yïn Ajäŋdït, mïth tɔ̈u tënë ka mïth ke Nyiriɛl. Ku Nyiriɛl të thɛɛrdɛn yen tɔ̈u thïn, wo kuan ë cɔl Biöödït, wo nhiaar mïth ke nyïïrkuɔ. Ayïn kueer kë ca looi, ke ye wo yï cɔɔl ë wenɔm, wenïïm tënë, ku buk lɛ̈k yïn. Na në kë yeku luɔ̈i mïth ke nyïïr, ku ca gam ɛn ë yɛn Atem la Gërɛŋ Atem acie cɔɔlë, ke ka bï dhiëndan ë cɔl Biöödït. Abï piɛŋ ë thok, ku ka bä lueel cï ɛn. Yïn kuër, na nɛŋ kë ye nuan, ke ka buk lëu, ke kë tök kën wook cï Nhialic ca wook. Wo nhiaar mïth ke nyïïrkuɔ, Ajäŋdït, ku raan nɔn kë ye luɔ̈i wook ke ke cɔɔi Biöödït ëbën, ke ye cɔɔi Palɛɛrden. Yïn kuër kë ye luɔ̈i wook, abuk yiɛ̈n yïn ye köölë. Ku bï lɔ kenë yïn, ku Nhialic abï ya tök kenë yïn, ku ka cït kë bï kakuc aa geeric. Yen ka ya wek cɔɔl, wek wɛ̈thii. Ɛn ëmɛn Nyiriɛl, cïn raan ë marɔl tɔ̈u tën. Lakin Nyiriɛl ka mac wut. Aye raan ë dhal pial ku taŋ duɔl, aye jur man guɔ, aye raan ë liaa tɔ̈u wa, bɛ̈n ë marɔl, an thɛɛr dɔ̈ɔ̈r rɛ̈m kuɔn ka ŋaac, jur ma gɔl wek. An thɛɛr dɔ̈ɔ̈r acup nyaŋ raan, ka raan dhuëth ëdɛn yï bï riɛu yök, dït ë wundiɛ̈, yak thïn yï bï riɛu yök, an dhil apan thɛɛr. Lɔ juëc, lɔ juëc, juëc. Wek kɔc cï guëër tunyda, dukënda, buɔɔrda, Bahr el Ghazal, Julumda. Wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Yaŋ ke Philip Ajäŋ ë Luɛɛr ë Juac, Ajäŋ Makuëi, ka rin ë kakë. Kë cït kënë wek kɔckuɔ, arilic. Aluɛɛl an, akën bɛ diɛɛr ye diëër liu. Ku kakë cï ya jɔ diëër, ke bä dhɛɛr. Duɔ̈n Ajäŋ ajël paan cɔl Abuli. Go lueel ke bï lueel, lueel Malual Deŋ Kuei bï ë yiic, kɔŋ ɣɔn anhiaar yïn. Cä kuany dhetem, ku bäny de bä ya bä koor. Agut kë wään bï kek ke wɛ̈th ke yï duööt, ku lɔ looi kë tɔ̈ ë miäk, ke däŋ yak acuk bï tɔ̈ yök. Ku wään jɔt mïth ke tui, jɔt ke bäny wäär. Acï duööt ke bänydït tɛɛr, bï kɔc gɛɛr ala, bï Deŋ Aröt, bï Deŋ Ajuɔɔk, cï bɛ̈n wɛ̈ɛ̈t. Ku ya lɔ̈ŋ ë jïl baai, bï lɔ mɛɛr, acie daai wïc. Cï lɔ raan athïn liu, ë lon de akuma yɔ bɛ̈ny, okay, ë looi. Awën, raan cɔ bɛ̈n, cɔ daai yï wïïr ku lɔ, ë raan cɔl Ajäŋ Dhorou, mɛnh ë Col Amot. Col Ajäŋ ë, alɔ de bɛ̈ny, kë ye la daai yï tɔ̈ ke raan de wël wuɔ̈c ke ka den kɔc. Yöŋ cïn daai ë kë loi rɔt ë wïïr ku lɔ. Ca bɛ̈n piŋ wɛ̈ɛ̈t ë, ku kë bï kën wäär, ë ka bï anan ë ya bei. Magak, atɛ̈ɛ̈u Ajäŋ duööt ë kɔ̈u. Cieŋ Magak, ba ya, anäk Ajäŋ, ë kɔ̈u ŋɔ̈u kua, ba ja lɔ Madiŋ. Lekë. Aruöör ya looi lɔ. Ka jäl biööc ke rɔt ke gup, ku wɛ̈t ke ya lueel abɛ̈i bɛ̈ny ke lueel, ade raan kɔɔr ke ye bï. Kï tɔ̈ wakɔ̈u. Ku tun ke ye cööt. Awën cï wën muk ke lueel yï bɛ̈ny. Ee, yïn cï bï kuɔ̈th kɔ̈k wën bɛ̈ny bï lɔ guöm Madiŋ. Ke looi piny, akɔ̈u ŋɔ̈ɔ̈m Madiŋ. Yï paan ë Biöör lɔŋ, kë cï Manyɔŋ la guöt, kë cï thɔɔr. Ë bɛ̈ny. Këdït arëët. Kë cï bɛ looi, Biöör la guöt ke kɔ̈k kɛ. Bï Marɔ̈ɔ̈r abɛ̈n thɔl, bï bɛ̈nydan akɔc bɛ̈n thɔl ke tɔ̈u thukul yic. Bï lɔ këde ka area, bï Biöör ya tɔ̈u thukul yic. Aliu, këde yïn, këde tïŋ, lɔ yï paan ë Gariëc ëmɛn ke tɔ̈u kɔ̈u. Biöör abɛ̈n lëu. Ku yïn ë bäny. Të wɔ yïn ë bäny, yïn acie lɔ maktab. Go adɛ mɔ bɛ̈ɛ̈i bei ka thiëëc, ade ye wäär. Go adɛ mɔ kɔŋ ŋɔɔr ake dhetem. Ka bï ya lan thiëëc ëbën, yïn ë wäär. Ka cï cieŋ. Athou, ke wän maath atëë wël awäär, yïn ë ye. Na ye të bï akuma, Nyanyai, akuɛth ë kööl abaar. Akuɛth aya. Ku cïk ë mïth, ee bɛ̈ny gɔl ë mɛnhde, gal ë wën ye luɛɛr ŋadï, atëë. Alɔ thok bɛ̈n, ke cï bï la jäl, go lɔ nyaai apiɔ̈u. Miɔ̈t Tɔc, bɔ̈ kɔc paan cɔl Amɛɛr. Ë wëthiin alool, Jɔŋ Gäräŋ Madhaŋ, jën yen acin, paan cɔl Amɛɛr. Ku cak tik, cak alɛ̈k, jɔt, ca lɛɛr acuaar, lɛɛr Dumëlic. Yaŋ, mïth ka ŋuan, thouke. Abï maar awak, ku maar kɔc ke dhetem. Go lɔ̈ɔ̈c ku wei ya piɔ̈u. Ku ya lueel acï piɔ̈u miɛt, ala de ke ye luöi kɔc. Ba wën Nhialic, ka luɛl, ya bɔ̈, ke bï e bï ye. Yïn wïc, an piɔ̈u miɛt arëët. Ba wei. Ba wën Nhialic, ke bï an bɔ̈, bɔ̈ ku buk pial. Atuth ë ŋuan de duɔ̈ɔ̈r aa gɔŋ ŋuan ë wudal, le yɔ tën. Ku kënë, ee kë piɛth arëët. Ee ye nyuɔɔth, na ye raan ë lueel ë cï kɔc nïïm nhiaar ku cï ŋödï, ke luel thïn. Ku ye kɔc. Wään ade wël thok cak ya lueel. Wään ë gɔ̈ŋ duɔ̈ɔ̈r wor ë, ka ca lueel awek ke kɔc kuɔɔn kë. Yak ke tëë liu, wek mïth cï bɛ̈n tɛ̈n. Raan ë looi pom, cï ma tɔ̈u Bor Malek. Yak riëëu. Raan ë luui pom, yak riëëu. Ku wek kɔc ke cï pom abɛ̈n, ku meth bɛ̈n riääk, abäk piny acï ke bï guɛɛr ya, rap, ya yïn cï mɛnh ë lɛɛr rac, cï mɛnh lɔ cë, cï riääk, cï raan wël ë ke, ë kɔc pom yök. Yak riëëu. Yak akumada, yak riëëu. Ku lueel bɛ̈nyda, ee yïn ënhial, ca lueel wäär. Ku thɛɛr, baba tɔ̈u. Amerika ŋa tɔ̈u, ku baba tɔ̈u. Mukteer ke baba ke tɔ̈u Arab. Ke wën cïn en kɔc ɣet tɔ̈ Amerika ka, yen aa jäm duɔ̈ɔ̈r. Ku cïn raan yen, na wään cï baai päl baai, ke cïn Mukteer jɔ bɛ̈ɛ̈i bei ke tɔ̈ cïn. Yen ka de bɛ̈n cï kuei jɔl bɛ̈n ëtɛ̈n. Aye riëëu. Wek aya, wek lëu bï we leec. Wo kïl piŋ ë tɔŋ de kɛm ke dhial ku kɛm ke wuɔ̈r. Na wek, wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n. Kënë ka ye wok, aye wek aye ke leec. Aye ke leec. Wek, mïth ɣɔn cï ku keek, tɔ̈u mïth kɔ̈k kek tënë. Ë thaa jɔk ke la bɛ̈n Kakuma. Na kën ke mïth baai, ke mïth wen cï, mïth juëc en cï ke yɔɔr wei. Cän diäär aa lim, diäär wën ke luööi ku kän. Ee bɛ̈ny wa jɔl diäär bɛ̈n. Ënë ka cï tɛ̈ bɛ̈n cɔk piny. Thukul bɛ̈n cɔk piny apiɛth, Kakuma. Më tɔ̈ wek, wek diäär, wek ka ya baai. Na ke cä wek aa riir, cä wek aa riir ke tɔ̈u dun tënë. Apiɛth arëët. Abäk ke ya jam. Ëŋö? Acïn de pei cuk yök. Acïn kë cuk tïŋ ëtɛ̈n. Acïn de rɛɛc tɔ̈u ëtɛ̈n, aa mïth kor. Ë ke këde lic. Abäk ke them, ku abï cɔl Nhialic. Thɛɛr, ku na ke piny piny cieŋ. Turuk, akïn wo ŋa mɛnh cïn piɔ̈u baai, kën kɔn lueel amɛnh yen abï turu ka looi nɔm. Aliu, ke kɔc de piɔ̈ɔ̈th ka bɛ̈n turu. Ku raan cï jam turu aye lɛ̈k baai. Man ke ye baai guut man, rɛɛc ke baai, ee bï mɛnh cï mum riɛɛr, cïn ye bɛ lɛɛr. Agut kueer thiin mïth diäk man aa lɔ. Ku bï ke kony, wo de käŋ ke rou. Wo de toc da lak tïŋ. Akëc aa mɛnh jɔt ke mɛnh miɔl ë mɔ̈u ku yïr, ku ka le tɔ̈ bï la yök cuai. Ka le thïn. Thiëjinda, acï cï thiëjin ë tënë. Wek kɔc kuɔ mɛn, wo kɔc ëbɛ̈n, wo cï riɔ̈ɔ̈c. Apiɛth ë kawac, ku ka dek ai ku luel ku, ku de wɛ̈ɛ̈n ë lɔ yiën këtɛ̈. Cie mɔ̈u nyin. De wɛ̈ɛ̈n ë dhil tääu ë kɔc guum. Kënë ka cï wo riɔ̈ɔ̈c arëët. Abï a lɔ̈ŋ lɔ Nhialic. Ku ye kï, acï tɔ̈u në tök, ku la tɔ̈u në tök, ka ben ë lueel, yak we cin määr. Ku la cï mïth, bï ke ya kuany ke mïth ku leer ke. Cak aŋa yïn ë baai yai, ke bï ke ya lɛɛr. Baai wek kɔc kuɔ, acïn kë wärë. Paandun, cïn kë wärë en. Lakin ka kɛn tɔ̈ thïn, ke ye këde pïu lueel amɔ̈ɔ̈n, këde amɔ̈ɔ̈n adït. Na në pïu ke cï ke thiëëk, ku bï woi akueer raan, raan reec kanitha, areec thukul, areec tɔ̈c ë mataba. Ye raan, ye wël ë kɔc nïïm ke baai, ke bäk baai cieŋ. Wek mïth, acïn kë kɛn ke looi. Ye kë ya akuma, tïŋ wei yï dan aa kɔc, ake ye dɔ̈ɔ̈r, dɔ̈ɔ̈r dɛn ɣɔn looi kënë Nuɛɛr, akëc rɔt lëu apiɛth. Dɔ̈ɔ̈r cï wun Ajäŋ Thuc jɔl looi wäär Pago. Ku wek aake cɔɔl ke jɔl yïn. Të cï wok cök ku le kɔc maar yiic yen ë Judan cï wok peec, ku ma wok kïn. Jɔk alɛ Pago. Ma wok kïn ke Nuɛɛr. Ku looi dï? Ke bäny ke diäär atɔ̈, ku ya tek. De këde madït tɔ̈. De kë ke waar. Ku këde kë de cam. Ku luɛɛr piɔ̈u miɛt. Wään, dɔ̈ɔ̈r a jɔ thök. Ku yeŋö ë wek kakë ke yök? Ë wek kakë ke yök, ka de riɛn, cï ke kɛ̈n ke looi. Ye raan nyin jäl, aye kuat, aye tiiŋ de tiiŋ miɔɔc, ku aye wek. Ye raan pïïr, aye wek kë kɔɔr akïm, ayakë yök. Alɛɛc tïŋ awek wek mïth, mïth tɔ̈ wëtɛ̈ɛ̈n, ka, ku yen ke dɔ̈ŋ, bäkë mɔ̈u thïn. Ë pïïu wään, aake bɔ̈, wo tɔ̈u Pawɛɛr, ku wo dhuɔ̈k. Ku akën kɔn tïŋ kë cït kënë. Ë kööl tök, të dɛn en aa piŋ ë ke thar këde thou, ɣɔr, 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 ɣɔr. Ka bɛ̈n, dɔm baai kööl tök. Paan ë wäär ɣɔn ë jän jän, ë raan cɔl ë Bul ë Maluny. Ë ke tɔ̈u wek alë paan thom dɛn ë thɔɔc ë raan göök ke lir. Ku ke gɛ̈ɛ̈k ë pït, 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 pït. Cï dɔm. Amor rac. Na yïn ya, kë cï ku bɛ̈n tɛ̈i, ë thiëk acï looi mathaar. Mathaar, bï jɔ thuɔ̈u. Ku cɔl cä tëëk kë riäi, ë tëëk dï. Jäŋ wun aa ruɔu, bɔ̈ Pawɛɛr, cäär yï tök. Ë riän ë thar. Jɔ thuɔ̈u mathaar, mathaar. Nyak röt. Ka lɔ yï tik käŋ bɛ̈n thou. Jɔ nyan ë moc adɛɛc ë kuath ë tiɛɛr. Wo jɔ ë cïn wëu. Ayen ë kuath, ë jɔ jɔt ë tiɛɛr, ë jɔ jɔt ë tiɛɛr. Ai wëu. Cäkë thɛn. Wek mïth. Ëmɛn. Mɔ̈kë thïn ku kɔc aa nɔ̈k wë. Acï tɛɛr. Bäkë tɛ̈ɛ̈m nou. Yeŋö kën ke looi? Mïth kɔ̈k ëmɛn aa yïk Juba. Ë Kenya ya cï kënë ɣööc, yï Nairobi, ka kuany wën, ku ë piööc mïthkun. Ŋɛk ke kuan, ke ye lueel, ë raan guöp, ee lueel akɔ̈u tïŋ ayeth. Acï yeth ku cï piath, ke yï thiëk. Thukul ku cï nɔŋ raan nɔm, ke yï looi wëu, ku thiëëkë, yï bï dhiëth mɛnh bï gät. Yakë looi wä ya, bï raan maan kɔɔr. Ka kënë abäkë them wek mïth. Mɛn wek dhadu, wek aa thiaak nyïïr tɔ̈ wek, wek aa thiaak nyïïr tɔ̈ ba. Acïn raan da tɔ̈ tui, akuɔ̈c mɛn de kɔc ya bɛ̈n bïk bɛ̈n nyïïr kun thiaak këde. Ee wek aa thiaak nyïïr, wek aa lɔ baai mɛn. Ka agut ke cɔl wek ke yen kën baai ë piny, ku wek ake lɔ thok wään ë wook dooric, ku aciɛl këde kënë abäk ɣɔɔc të piɔ̈th baai. Ka riɛt ke wepiɔ̈th, we mïth, kënë ke, ee këdun. Ka juëc, yï duööt aa bɛ̈n. Ku ka rëk ke ka lueel yï lööŋ cï ke dï wawa na liu. Ku ka ë reth. Rëk ye ka jɔl ë lueel, kë cï bɛ maar akï, ku kënë kï, ku kënë kï. Ku la cie raan jɔl a piŋ, ku abɛ̈n kë bï lɔ dhil, cï tuɔɔc, cï tuɔɔc, cï tuɔɔc ya. Liu. Yen ka thii thɛɛr, ke ka ye raan, ka lëu bï raan ya lueel ë week. Acïn ka ye cï dït aa liu. Kë thɛɛr ë, acän, acï bɛ̈n ë dït ëmɛn, adhil diäk aa cuk puɔ̈l, agut man akïn diäär wën nïm atɔ̈u. Ai, ajɔ lïïk kɔ̈k man ë diɔ̈ɔ̈k wël ë wël ë thii. Ku löŋdan atɔ̈. Adhil diäk, acïn pände tɔ̈ thïn. Yen dɛ̈m, ku yen dɛ̈m, kënë ka tɔ̈. Ë ke lon ë thil diäk atɔ̈ thɛɛr. Ka, aye jël ë tëëk piny tën, ku rukku, ku tɔ̈ rɔɔk. Na de ka cï ke lueel ka bï wɛ̈t ke, duööt abï dhil bɛ̈n, ka bï dɛ lɔŋ dhil piny. Yen ka, le lɔŋdï, ë ka ka wën cï ke lueel. Ayual. Acï ruɔi thii të bɛ döŋ piny ë wën, ya, ke ya jam. Ku na rëk aluɛɛl akeek, aa kɔc cï rim bï mat ë wɔ, ya. Nyïïk ë maar aa ka ye nya, mon nyuun. Thiëëk raan ë cɔl Deŋ Abei, Deŋ da Gɔm da Rɔm. Kuöc. Lɔ looi. Ku de ye ke piŋ ë tɔŋ de Mathu yïth ka ŋa kueŋ ŋa thiëëk ka looi. Kuöc. Mec. Cän ɛn ë mïth ë dhetem dhil ë maari. Amec wei. Ka, amec wei yen. Ɣɔ̈kken, ku raan abï deŋ, thiëëk kueŋ, kueŋ na lëu, kë nyïïr ka, jɔl a wɛ̈t dït jäl. Cï lueŋ de ke nyïïr dït kë cï bɛ rëër. Ee nyan cɔl Agäu thiaak ayuɛ̈n. Ke wën aŋaar ke ma wur ayuɛ̈n. Athiɛɛk muɔny adhiɔ̈ɔ̈k, dhiɔ̈ɔ̈k ku riääk, athiɛɛk ma wur, athiɛɛk diäk ke diäk. Muɔny adhiɔ̈ɔ̈k, dhiɔ̈ɔ̈k ku riääk athiɛɛk. Nyan kënë Gäräŋ Jakuec, aluɛɛl. Duɔ̈kku bä thok, duɔ̈kku thiɛɛk ë nyakai, ku bä thok. Yen ka yen paan de Biöör. Cï ke ya la yuäär, ë kënë, wään, ke nyan thiindiën, cï piööc ya ka ya lɛ̈k ke, ke kënë ka yuɔl, ke yï kueer macuɔɔr. Yï kueer macuɔɔr, yöŋ ëdë. Aba jɔ tïŋ ë dït duɔ̈n tɔ̈u. Ke wo, ke wuɔ̈r wo aya ke kë rɔt. Wuɔ̈r ye, wo yï gɛ̈r dan thërë. Ku wën lueel awɔ kɔc dhuëëŋ ë Bor tï, we ya thiëc ë ɣɔ̈k kundi. Wa, jur ë ya, cïn ke jur. Ke ɣɔ̈k kuɔni, Akääkë. Kääkë. Aca puɔl wä, ca yiëlkë. Ku ka cath apiɛth ke paan ë Duɔ̈ɔ̈r. Agut wën, luɔi piɛth cïn diäär, adiäär ayuäär. Ka ëlɔ piɛth ke lɔ tïŋ, acï man pul ke lɛɛr. Ka ë kë piɛth. Kë wën aa luel ka de ruääi thïn cï bɛ̈n thïn, ku ka kën alueel wën. Na yïn ë piŋ, tɛ̈ɛ̈u yïn, wën yïn thuc, ë të ɣɔn ë cïn mïth nyïn jäl, ku cï tik bɛ̈ɛ̈i, ku jɔl a ruöl, na lɛ̈k, ke bɛ̈n dɛ thuc. Ku jɔl ë nyïïn thii ke lɔ ye ë thuc kɔ̈u. Thuc wään awään ke lɔ piŋ ke nyan le dun Arab. Arab le dun. Ba wïïr yɔmdun. Ŋa le piŋ ka kuma. Ala jɔl ke röt tuuc ya. Ku ke nyan cï ni dök adiäk ke lɔ ke tɛ̈n. Lɔ Amerika. Ŋa. An bɛ lɔ, ku tum wɔ nïm, wɔ yuaar, ë pala. Gut bï lɔ jam ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r wään cïn en, ke ye tiiŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acï lɔ ɣeer. Ye bï lɔ lɔ ke mony pei, wɔ ye bï mony de lɔ diëëc, wɔ ye ke cä päl ë luɛl. Akuɛɛn. Yup ke ya yom, baba, tɔ̈u lɔ. Ku na looi kë cït kënë, ku cie rin piny, ke ka yaŋ acie yen cuɔ wei. Ke ruääida, tɔ̈u kënë nɔŋ ayuaar. Aruɛɛikï, acï jam walɛɛrkï. Ŋa cïn Nhialic wëtë, ke abï lɔ ya. Ke ya ke piɛth piny wek kɔc kuɔ. Ë bï dɛ̈k ye lueel, wäthii ɣɔn ë kööl ɣɔn ë kë tɔ̈ cï bɛ̈n. Wo bï dɛ ruöön man, wo ke wɛ̈ɛ̈r wäär ya wɛ̈ɛ̈r. Wo bï dɛ ruöön, bï ya lueel run ɣɔn bï yï kë tɔ̈. Ayeku nhiaar cïn ë dek piɛth ë, bï ɣɔn de ya yök. Ku bï cï rɛɛc bɔ̈ në ë kɔc guɔ̈p. Yen ka bï aa ke piɛth, yen bï bɛ̈n të nɔŋ week. Yen ka yeku lɔ̈ŋ, kë ye cɔl mukuthulia. Ë däär aa kɔc ëmɛnë, acï të bɛ döŋ ë tök cï bï rit, ba guɔ të. Maktab cï looi. Ee këdï dïït agut cï bï jäl. Yen ka, ke ye kï, na cie ku bɛ̈n ëmën, ke ye kï acïn maktab buku luɔ̈i week. Kë buku luɔ̈i week, ee buku cɔl Nhialic. Bäku pial ago la ë thaade ke bäk ya lueel ɣɔn wun ɣɔn bï yï kë tɔ̈. Cï ke bäny kë bɛ̈n, kënë ke piɛth abɛ̈n gaai. Bɛ̈n gaai. Yen jam, ye kakë, aa kɔc mourning, ku miɛt piɔ̈u, ku piɛth cït kënë. Aye raan ë Nhialic cïn bï wɛ̈t jam nyin, wën awën cï ke ya lueel. Lakin kë ya kë tueŋ, ë kë ye cɔl lɔ̈ŋ. Ka wään, alɛ̈k ke wu arëër jɔl kɔc ke röt man, të lɔ ya, ë tiiŋ ë kuir, lɔ thiaak aya tɔ bä guɔ, ku wek guɔ̈p, ku dhiëëth ka thiëc ke tɛ̈n, ku wek ke, ke lɔ tiiŋ raan tëë. Luɔi an thïn, ku kën ku kuc röt baar, yen ka wään bɛ̈ɛ̈i an, ë ka cuëër thii ka tëm ë ka ke loor ram. Cï kë piɛth ë piny. Wään bɛ̈ɛ̈i baar, ë ke rin ke maar. Ku cän ke ai, thok aye yiëë raan, të cïn rin cï ke bɛ̈ɛ̈i ke tim, ke bï ke yiëë raan, ku thok ke lɔ dɔ ya. Awël cɔl luɛɛr ka bï lɔ, rin ka, alɔ dït akën luɛɛr cä. Lakin wun cäk bä, ye rin ka put. Wala ka, ya ke rin ka cäk wun la röm apiöl. Wa tïŋ lɔ yïn dhiëthë. Ëmënë, ayaŋ ë lɔ̈ŋ ya piɔ̈u, acie jadid. Wo cɔk paan ë Cuac ëmënë payaath. Ku ke raan ë ka Juac, acuɛɛr wei ŋa cuɛɛr wei de Juac, acïn mɛnhde cï cäk rin ke wun. Ka, na dhiëëth wën dɛ nuɛɛr ke nuɛɛr bɔ̈ ku cï wun ë man. Ë ke paan ë Juac ëmënë ka ŋiɛckë. Kɔŋ ë ka, aya lɔ̈ŋ ke ka thii ke Gäräŋ Mabak. Ku ka thii ke Kuet, atɔ̈ wëdït, ke yï Wäär ku Maar. Ku yen ë wën thiin cɔn dïït alɔ. Lɔ cï jadid, ya päl piɔ̈u cä. Tïŋ alë. Wën thiin cɔn dïït. Atɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ke we bï lɔ̈ŋdun mathïn. We bï lɔ̈ŋdun bäk ke mathïn. Paan ë Jiëŋ aa kɔc piɛth. Aa kɔc piɛth. Ka, agut ke, ku ya paanda thɔ̈u, paanda Kuek, paanda Kɔ̈ɔ̈c, ku le Jiëŋ aa kɔc ke Jiëŋ duut, Magak tääu ke wël. Muk ke kɔc, ku ajɔ pär ëmën aka da lɛ mɔ̈ɔ̈k, ku le Jiëŋ. Ë ka kɔm ala Magak në ke kɔc ke bɛ̈i. Yeŋö, aŋic nɔn akuma ku ka riëëu, kë luelkï, acï lɔ tëë ë juëc. Ë ka, gut të nyan thiin ë gäk awën, anhiar arëët, acä tiɛɛk. Gäm de kuën, ë kakë, ke cath Gäräŋ Mabak, ke ka lɔ luaŋ ë ruala. Ë ka jɔt akuɔl, ë ka apiɛth en, bï gäk bï aa dɛɛk piɛth en cït ë kënë. Ë ka yen ë wek kɔc kuɔ, baar acï lɔ, ku yïn ku lith, ee kë piɛth, wën cï wek wɛ̈ɛ̈r thii bɛ̈n thëër, ya tëmë ke, kën Marial Kɔ̈ɔ̈c, ë ka, na jam guɔ tɔ̈ wën la tënë ke cï raan nyaaŋ tɔ̈, ke raan ke piɔ̈u agɔ̈ɔ̈r, ë ka, wo Nhialic ke maar, wo ke cï mɛn, ee ke dhiëëth wäär thïn, ku dhiëëth ë maar, yen ë biöödï. Ka dhiëëth ke thïn. Ka, bï yï kɔŋ, ka cä wɛ̈t lueel ë kërɛn, ɣɔn bɛ̈n an baai, wo ku käi ke tɛ̈i Juba, kë raan kööl ku kööl. Ka, yen aŋo caan thïn. Ka, ɣɔn aa wɛ̈t bɛ lueel. Aca bɛ lueel awek. Na cï wuɔ̈r ka dhorou, ku cïk thoŋ mat, ku rëëc wuɔ̈r ka diäk ke thou, ke pälkë. Pälkë lɔ̈ɔ̈k ayï raan cieŋ kec ku raan cieŋ ayɔ̈r. Ake tɔ̈, rëëc ke kɔc thou. Ku bï jɔ tiam adï, agal, ka gal ku kuath. Athiak, alon adiɛɛr, ë luɛɛk kɔc, ku kuak. Alon adiɛɛr, ë nyan kony en. Alon abɛ̈i ë kɔc ku cieŋ akɔ̈ɔ̈l ku dɔm man ke cieŋ köör. Bɔ̈ ku kuak, thiɛɛk agän Adam de gom. Agäu abɛ̈i, bɔ̈ ku cieŋ akɔ̈ɔ̈l ku cieŋ man köör. Bï yan, man alɛ̈k, cieŋ köör, ku cieŋ akɔ̈ɔ̈l. Ŋë lon acä tënë ajäŋ kɔc nɔm luɔi wäär. Ye këde këdï? Cïn këdï, na cï kɔc tɛɛr, yïn duɔ̈ɔ̈r ajäŋ ke kɔc ke këde, ka akɔ̈ɔ̈l, ku cï ke mɛn ë kɔc ke köör, ku pälkë, ku cïn kë bï wut kɛ̈ɛ̈k. Cɔk cieŋ, wënde, abï yï ŋɛk nyan adï, ku bɔ̈ ku yïn kɔɔr alanhɛn kɔɔrkë. Acie lɔ cï bɛ̈n thök, ŋoot ëmën ke lɔ ku kë tɔ̈i. Kɔn ŋɔ̈ɔ̈ri, ka, ke yïn duɔ̈ɔ̈r, ke ka bï këden jɔl thäp, ku këpiɛth ë wäär, Aca tïŋ tën. Acïn, acie matac ye. Ë kɔc tɔ̈u tën. Wël ye ku wël ya kɔn, a cieŋ lɛ̈th kɛn, cieŋ ë ba liu thïn ye kënë. Cï päl kɔc tɔ̈ baai bï këden bï ke lueel. Yen wek kɔc kɔ̈k, acï bɛ̈ɛ̈r arëët, ku wek cakë leec wedhie, wek kɔc cï guëër, ka wek bï tɔ̈u në dɔ̈ɔ̈r. Ku la kën ku guɔ jɔn, ee yen raan apɛi ke diäk, la ka guɔ röt raan ëmën ë wook, ka wook bï, ayï cï wuɔ̈r kɔ̈k bï cuɔp. Ku aye piɔ̈u jɔ yök, ke raan cïn ë bï aa bï lɔ, bï kɔc leer, ka ayen piɔ̈u miɛt wäär, ke la jɔ bɔ̈ meth, ku lueel an, mɛnhë ke tɛ̈n, yïn piɔ̈u miɛt arëët, ka mïth cï bɛ̈n dït, ke wo liu thïn, ke kën ke bɛ tïŋ. Ka yen ë wek kɔc kuɔ, jamdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, wek ca jäl wek bï döŋ Nhialic, bï döŋ ke wek, yen ke këdan cath ke wook, cïn këdan cath ke wook. Wɛ̈t abï kɔc ye ayï. Thank you, uncle. Yïn cï wɔ miëth apiɛth, Nhialic kenë yïn. Shukran. Ee yen, jamda acï thök, këriëëc ëbën ku lɔ cïn këc apiɛth ee yen bï jam bï jɔ guur ë lɔ̈ŋ. Acan Nhialic yen bï wok tënë, yen wok bɛ lɛɛr biic. Ke lɔ̈ŋ kën guɔ bɛ̈n, ke bäny ke tui atɔ̈ nhial tënë. Raan ë maktam de federal advisor Tim Dhiën Garaŋ atɔ̈ nhial tɛ̈ɛ̈n. Bɛ̈ny Majak Nyok yen mac wok baai ëtɛ̈n, atɔ̈u nhial tëtï. Kek acï bɛ jam kedhie, alɛ acïn raan tök abï jɔ lueel wek wɛ̈thii. So, acä Tim acï guɔ gam, ka ya Tim lueel ke Majak. So, yïn a Tim cuk luɔi acknowledge, ku Majak ŋö wɛ̈t alɛɛc cï bɛ̈n lueel. Ke Majak lɔ ke bɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, bɛ̈ny de youth atɔ̈ kenë wook wën tënë, Anyaŋ Col. Yen apology de acï yen wook, ku ka cï jäl. Ɛn tïŋ, pa kënë raan acï luɔi de cï looi. Yen acï bɛ la bɛ̈n, yen ke thök de jam kënë abï a kanitha bɛ̈n. Wek kɔc kuɔ, acïn dɛ pe yen Nhialic kɔc kuɔny. Ee yen kë ye luɔi raan dɛ̈r, yen ka yen Nhialic ye kuɔny, ma wään cï High Bishop cïn e lueel, yen aa nhiaar Nhialic, kï kɔn raan rɛ̈ɛ̈r ke yïn kɔn nhiaar. Ë kë cuk looi, yen ke wɛ̈t wään de bishop. Ë nhiëër jɔku muɔɔr tueŋ. Ku të yïn raan ku de këduɔ̈n looi, ke ye ke them bäk yök kɔc kën bï raan jɔ cï lɔ bɛ̈n, ke ca kɔn yök. Ku nhiëër aya ŋɔ̈ɔ̈th ke bä tueŋ aya. Ku yïn bɛ̈ny Majak, yïn jɔ bɛ̈n, ku wek kɔc cï bɛ̈n ëbën, on behalf of the family, ke we ca ke leec, ku Nhialic abï lɔ kenë week, ku cieŋ duɔ̈n wek diäär Castel, diäär kor, cakë tɔ̈u kenë week aya. Ku wek diäär dït, ku kuɔ, Nhialic abï wek tɔ wɛ̈ɛ̈c apiɛth, we bï a rëër wën ë wook, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. We cakë bï bɛ gɔ̈ɔ̈r an cie DJ ca jɔ̈ɔ̈ny, piny acï run. Ku kë cï yen atënë, ë ba lɛɛc ba yen week. Wɛ̈t tueŋdï, alec babada, Jaŋ Nuɛɛr Juac, wël cï ke lueel ke ka wël ke bï wok ke tënë. Bɛ̈ny Timothy wä tɔ̈ nhial tënë, bɛ̈ny ë tɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ny Timothy ca acknowledge. Bɛ̈ny Manyɔk Arok aca tïŋ ke lɔ tënë. Bɛ̈ny ke mam duëën col, women representative, authority. Bɛ̈ny Ayen Deŋ Lual, yïn ca muɔ̈th bɛ̈ny. Bɛ̈ny Deŋ Duɔt acï lɔ tënë luɔi apology de tɔ̈u. Kë lëu ba lɛ̈k week, wek kɔc ke Canberra, Acï piɔ̈u miɛt ke ye Majak ëtök. Acïn kë cï bɛ kɔn guɛɛr ënë. Namba cï bɛ̈n ëköölë, kë cïn kë cï bɛ kɔn guɛɛr. Ye kuër Diŋ ë nhiaakë, ya jäŋdït ë nhiaakë, ye kë looi ëkööl ë nhiaakë, ke kënë week wedhie we ca kek leec. Gɛɛr kë bï yïn acän yïn leec yïn raan cï bɛ̈n ë ɣɔn kënë. Ke cï bï gääu, thaar acï lɔ, ku an, ë cï wël jam, ku kë an jam thïn ënë thaar, na ne kë yok looi ke cït kënë, ke fundraising, akɔɔr buk röt aa yiën time, ye thɛɛr yïn rɔt jɔt ye ke kueen, yïn rɔt be jɔt raan 5, yïn rɔt be jɔt raan 4, na ca dhial dhil jɔt rɔt rou. Amuk wërëŋ dït ënë. Ku ke kɔc wën ruääi ya pën, wërëŋ wulai gam në ŋa ba caal, yeŋa këde tui, yeŋa këdun, yeŋa kë cä wä lieu thok. Wërëŋ ku luɔi ë yak athok. Lakin a jam kɔc ke dhïc ku bɛ̈i ku bɔ̈ ku lieu kɔc thok, ke yeŋö wɔ bɛ lueel ë? Yen thɔm ke naan ka juëc abuk ke looi, ke ka ke fundraising cït kënë. Ye wo kɔc welcome, ku ka ke kɔɔr ke kuɔny thïn, them ku buk thaan abuk ya tei. Kɔc ke week, ënë kɔc cï jäl ke kën jam. Malec wek kɔc kën jam, wek piɔ̈ndu acä gam, wek cïn time du acä gam. Kën wek jam, ë piɔ̈ndun. Na de kë looi miäk, kë bä yïn bɛ jam. Yen kë wek ye tïŋ, ë aluel acä ke tök, ku guiɛɛr abuk ya looi ke këda ëbɛ̈n. Wërëŋ mɔ̈ɔ̈t tënë, ë wërëŋ de tïŋ, ë wërëŋ de families, ayï ba thuɔ̈ɔ̈dï, ajuɔ̈ŋ ba kër acä ke lieu thok wën 50. Man acol awan kë dhïny duɔ̈ɔ̈t tɔ̈u tënë. Acï Pathodi, Duken acä ke lieu thok wën ë 50, kë dhïny den atɔ̈u tënë. Ku jɔl aa këdï, ku jɔl aa këde tï, wërëŋ aba jɔl agam baden, yen ke wërëŋ da wodhie. Wo kɔc ë le bän ciëën ë wo gum këde lec, ke cɔl rëër, ba rëër cam ba wël jɔl ë thön ë ciëën. Acïn kë ba lueel bï kɔc piŋ, ku yïn cï rëër acï nɔ̈k, ku acïn të jiëën yïn thïn. Wek wään cï lɔ wok rɛ̈ɛ̈r nïn ke diäk, köör wok kï ke cï bɛ rëër, wek ku bɛ bɛ̈n ënë këde tïc de looi tënë. Acï time diɛ̈ cï jɔt, but yen ke luɔi, yen ke kuany ɛn, ku cï run na cä geer, ke bï raan dɛ̈ bɛ dɔm thok. Ë köölë, abï në Father Day abï looi thïn. Acï man atem acï arrange ya, lakin acï bɛ päl family, bï kööl bï ke looi. Na de yok de cï bɛ bän, cï ke bɛ la, we bɛ ŋot ke we bɛ ke guiɛɛr kun bɛ ke looi. Ku na de këduön cï bän, ke gurun duön ë diäär, yak cie, yak bän thïn. Yak bän bä ke piɔ̈ɔ̈th amiɛr, bä ke dier, ku jɔ ke la paande. Nïn ku cï bɛ jäl, ke bɛ kɔc cök. Na ca bɛ ruu yïn, ke yïn ben yïn wɛ̈ɛ̈t de bɛ bän. Ya, so kënë ke lë ba lɛ̈k week, anyï family aca leec, kɔc ke raan bän bï bän jäŋ Atem, Atem Ajäŋ ca leec arëët. Nhialic kenë yïn, kë ca luɔi wuur, atɔ̈u raan dɛ̈t nɔm, aluɛɛl ë run ë kuɔn. Ku luɛɛl ama cï kueec wël ye ku wäär tɔ̈u, aluɛɛl këdï ca bɛ̈i. Ke yen aca kuɔny ka kɔ̈k cïn ke bän tënë tak. Ka cï, ka ye thaade kë cï bɛ thök. Kë ca luɔi, baba Jäŋdït, yïn ca leec, cïth mïth ku tïŋ, ku na ye cï bɛ dhuk miäk, ke kueer de ke cï ɣɔ̈r lok bɛ la bän kuɔnde. Na neŋ ka thii tɔ̈u ye guɔ ka ke dïr, ka yïn akïm, ku bï diɛc guɔ̈u, ku jɔ bɛ dhuk. Awurun ke abï ke bɛ jɔ. Tënë, ke yam kɔc, yam kɔc yen ke tï, anɛŋ aman bï looi pɛɛi nïn 25, pɛɛi 5 bï röt dhɔl. Aye raan de tikit ku ba lääu yï lɔ, akɔɔr tï ëbën. Akën tëm, yï ba lɔ, yï ca bï lɔ bï jɔ akëdï wo bɛ̈nydït. Na de, na ba gërë ku de raan bï lɔ ke, bï lɔ ke. Ŋa lueel an kën tëm. Ku akën aŋoot, acaal aya, ku ka cï bɛ̈ny lueel ë laany. Nhialic kenë week, cath ke piɔ̈u bï kërë piɔ̈th, we bï kërë kun dek abäk bɛ looi, ku taam cäk duön cäk gam, acä wek leec, we cä ke muɔ̈th rin ke wun ku waa ku jɔk lecin, ku rin ke tui cök. Apiɛth na yïn pïïr. Yen kë bï bɛ̈n man ë yen lɔ̈ŋ, ke lɔ̈ŋ kën guɔ bɛ̈n, Atem Ajak Aguer, acï wo nyɔŋ ë jam, ku ka nɛŋ piɔ̈u cïn bï wɔ leec, ke pa, ai? Bï yen 1 minute. So, acan yen ë raan töŋ de kɔc cï rëër kenë wook, ku ka ye nhiɛɛr ku wook ŋɔ̈ɔ̈th, ku ayïn Atem këde ba just 1 minute ba sakit. Ku na cï thök, ke mɔ̈ɔ̈th tënë, aba lɛ̈k wek, wek bï gäi, wek kɔc Canberra, kë tɔ̈ kenë wek tënë miracle. Thank you. Athiɛɛi Nhialic pïïr, wek kɔc Canberra, wek cak muɔ̈ɔ̈th ë nyïïn kun thok wedhie, ya, ku shabab, ku kɔc riëëc kenë ɣɛn, ku kɔc man, wek cak muɔ̈ɔ̈th rin ë wun guɔ wek jɔŋ yith ajïk. Yen acï bɛ jam arëët. Kë tueŋ, wek paan wac wek cak leec arëët. An, piɔ̈u nɔŋ week, kë cak looi, yen ya piath raan acan ba nɛŋ paan wac. Man wek paan anɔɔn wac, wek cak muɔ̈th, wek cak leec, wek amit piɔ̈u nɔŋ week. Kë thiin ba baat abac, Akuɔl Bun Guet, ɣɔn bï Gäräŋ wac yen, Gäräŋ Madhak. Ŋa tïŋ ë bec thok ɣɔn miäk du run piny. Wa ja kaar ja kɔc la puɔ̈c ɣöt ku ja lueel Gäräŋ Madhak anɔŋ raan piɛth cath kenë yen. Të kënë ɣɔn, ya lueel acï Akuɔl Bun Guet, yen acï ke jɔ dhuɔ̈k piny në kööl. Yan wek leec wedhie, en man Akuɔl Guet. Kë cak looi, jɔ döŋ këda woi paan Ajak. Athiɛɛi bï a tɔ̈ kenë week. Wek kɔc bɛ̈n ëköölë, wek wël lɛɛc kek arëët. Acïn kë lë bï raan looi ëtök, ke cïn kɔc cïn kenë yen. Ajäŋdït, ruändɛ ëbën, ee Tuï, ku ke Bor, ku ke Nyawëŋ, ë ŋö cak piŋ akɔc nyan kënë Akon Nuɛɛr. Ee yen ke ŋa kërë paanden, ku ŋa thiaak Luan Magöt, Nyawɛŋ. Ee cieŋ. Ruɛ̈r wɛ̈ɛ̈r kuɔn tɔ̈u tënë ëbën, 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 wek cak leec arëët. Kɔc cä wek kɔ̈ɔ̈c paan wac, mïr apiɔ̈u. Ëmɛn tɔ̈u ënë kuïr wac, kë cɔl adhïïr ëwën, acïn kë ba bɛ looi. Ë ba rɔt bɛ nyuɔɔth adɛ̈ŋ nɔŋ paan ë Biöör, man ya nɛɛr paan ë Biöör. Ee na ye miäk bɛ lɔ miäk, ke ya bɛ ya, ke paan ë Biöör abï ya pɛlɛɛda. Cuku liääp, cuku mix. So, ɣɛn amit piɔ̈u nɔŋ week, ku nhiar abï a tɔ̈ kenë week, wa bun, amit piɔ̈u nɔŋ week. Janet, raan piɔ̈ɔ̈ny ë ɣɔn, ë wal en Ajäŋ Kuer Malaŋ. Yen ka gɔl dääu Janet piɔ̈ɔ̈c, dït piɛth arëët. Ë dïn, acï man en acol Gäräŋ Aguer. Ɣɔn loi wɔ Jäŋ, lɔ̈ŋ Ajäŋ Kuer Malaŋ, acuk bɛ yen ë cï kït ke dït. Dhaman tɔ̈ wën yï daar du yïn Janet. A bänyduɔ̈n ɣɔn looi tëtï, acï man en acï looi arëët. Cïn kɔc kën ke tɛ̈k, ai raan kën yök acol Gäräŋ Aguer. Ka ja kuc paan ë Tuï. Ayan wek leec wedhie. Pɛlɛɛda, wek cak leec arëët. Yen ke apiath en kënë. Apiöl leec wek kɔc piɛth ëbën. Man Akɔ̈l Kuer, awok atïŋ en. Acan piath paan alɛ̈k acï buk yökku, ku alɛ̈k kuïr wac, ku lɔ ɛn kuïr wac, paan alɛ̈k en abï. Aman wo cï nɛŋ bɛ̈ɛ̈i, wo cï nɛŋ, wo ya rou wën kuïr ëmën. An, ë mony dhiɔmdï, ku ke mony dhiɔmdï, ku ɛn mony dhiɔmde, këda cuk liääp cï yen ë tëtï. Yan leec yïn kuïr wac, Bol Kutoŋ, we cak leec arëët, Majak Nyök, we cak leec, we Kɔŋɔ̈ɔ̈r wedhie, amit piɔ̈u nɔŋ week. Na juëc cak looi. Nyan thiin kääc wën cɔl Malaŋ, alɛc an paan Kueer, we wël lɛc kek arëët, an amit piɔ̈u. Raan cï bɛ̈n në wokɔ̈th, cï bɛ̈n ë rön ë Kuer, cï bɛ̈n ë cɔɔr Ajäŋdït, cï bɛ̈n ë cɔɔr Bol Malek, cï bɛ̈n ë cɔɔr Kɔŋɔ̈ɔ̈r, we an amit piɔ̈u nɔŋ week. Ee kë buk jɔ luɔ̈i wei wedhie, yen akën ku yök. Ake buk Nhialic ja thiëëc, bï ŋɛk dhuk paan ke piɔl guɔ̈p, ku bï ŋɛk ka le yök cï të wën ë wɛn en ke thïn. Ee kënë ke thiin ba lueel, ku kë cak luɔ̈i we paan wac, la ba na nɔŋ raan yïk baai dhie, ke ka nɔŋ ke yïn ɣön jɔ tɔ̈ ithok, ë cɔl future time. Ee kë cak looi në köölë, yen ke cɔl future time wek kɔc ke Canberra. Acän, acie kë jän, acï bï jän Ajaŋ dït nɔm, acï bï jän TV nyin, acï bï jän nɔŋ kɔc cï ke dhiëëth cie piŋ, acï bï jän nɔŋ kuanden. Ë future taai ke cak luɔi, cak luɔi wo. So, Nhialic kenë week, we amï piɔ̈u nɔŋ week. Ruɔ̈n ruɛɛc juëc tɔ̈ piny ëtën, ye ruan payam, cï man tɔ̈ Akuur, ë nyan ë nyanda, acän nuɛɛr Gurcïr, ku dhiëm ma cuïn ë ŋɛk ë mɛn kënë. Awoi tɔ̈u baŋ ë woi keedha, yen ke tɛ̈n ë ruan paan Alaŋgoŋ ë cï kueer, ale wo piɔ̈ɔ̈th yum. So rɔt ruɛɛc juëc kuɔ, ala jan ke week. Wek wut Ayuään ba we ja leec, wään cï baai riääk, an acï lïïr lɔ tooc, guɔ ya kethar, col deŋ rit. Ke muɔny Ayuään ba wïï. Rian cɔl Juar Biɔŋ ca kuath. Abän bɛ bɛ̈n ba bɛ̈n rɛ̈ɛ̈r wac. Ke ɛn dhadu wään, mɛn kë tɔ̈ wän nɔm ɛn. Ku bï ke piɔ̈ɔ̈th miɛt ëbën, agut ë diɔ̈ɔ̈r. Ka cïn dɛ̈ŋ bï raan bï dhiɛl. Wän wek wa Ayuään wek cak leec. Wek cak mac piny ëtën, wän amï piɔ̈u na week, ku Nhialic kenë week. Am kɔc tɛ̈n rin ke wun ku Jɔŋ Dït acï. Ayen, shukran. Taban, ë thaar ka cï bɔ̈ arëët dït, ku lɛi atem Ajak, amit de piŋ. Ke acï bɛ gääu, cɔŋ wek cïn këdhie, kɔc cïn jɔ com. Aywa, one, two, three. Again. Again. Thank you. Wek na kuɛn kë röt, ke kë ba lueel tënë ka cä gam. Yen kë cä ke bɛ̈i ë support, cä wek Ajak dït support ë man käu ë 18,150. Kë liu ë kënë yic ë 850. Kë liu ë kënë yic ë 850. Kë cï bɛ̈n ëmanë, të muk ëmanë käc ëmanë, ë 17,465. Kënë kë ye nyuɔɔth, ë yï thiëëk de Ajak dït, ku ke yï thiëëk de paan ë Gäräŋ Madhaŋ, ku paan ë Kuërë Diŋ, paan ë Diŋ ëbën, ku ke yï thiëëk thaar dït, ku ke mändun wek kɔc Canberra. Abun abï jɔ bɛ̈n, bï wo jɔ bɛ̈n thiɛɛi apuɔ̈u dhɔl, rin ke wun ku wäär ku Jɔŋ Dït Ajik. Muɔ̈k wecin thïn, Nhialic kenë week. Rin ke wun ku wäär ku Jɔŋ Dït Ajik. An cï piɔ̈u miɛt wek Canberra, luɔi cäk looi, cäk luɔi tëtɛɛduön, Nhialic kenë week. Man thiɔ̈k ke wo cï bɛ̈n tëde thök, yïn babada Philip Ajaŋdït, ke wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, wo ya wën cä ke lueel, ku rëër cï rëër wo wo, ku wän mäthda, Atem man cï bɛ̈i, amer wo piɔ̈ɔ̈th ënɔŋ en, can acïn dɛ̈t ye luɔi raan cï dhiëëth. Ëna cak kë cït kënë looi, ŋa yïn ë thɔ̈ɔ̈ŋ acï këde këpiɛth ca jɔ looi, acan bï ku miɛt ë piɔ̈u de man käu, bï ku rɔm ëtök de ya këpiɛth. Wën ë nyankui, ee ŋɛk ë nɛ̈ɛ̈r yïn Jɔn Kuër, Nhialic kenë yïn. Yïn cï luɔi ca looi, ke kɔc cï bɛ̈n ke, ee piɔ̈ndu. Ba yïn, baba Ajaŋdït, ɛn ë cɔl Manyɔk, Manyɔk Kuɔl. Kun Deŋ, na be kuɛɛt alueel, kɛn ë mɛnh Ayuɛl. Raan yen ŋic ye juac, juany de Kuɔt, ŋa tök ke wei bäny aguur. Aiwa, ayen ë ka, an cï rin kë dɔc lueel, kë na wën ye raan dït, ke yen ë ka an, aril lueel, an, rɔt cɔɔi mony kanitha, an cï kuat të bɛ lueel. Yïn ca lor rëët, ku amit piɔ̈u ë wëlku, ke ka ye wën ke raan dït, ku ka ye wën nɔŋ ë nyïc, ku ke kuur ë piɔ̈u. Yï duk ku tëkë wën ca lueel, ku na mac kɔc kɔ̈th ke bäny ke tui, ku bɔ̈ kɔc ëtënë, ka dɛ̈k ke an cï bɔ̈. But Nhialic acï bɛ̈i, wën ë kɔc kɔ̈k cï ya bɛ̈n bï ciit, ku ŋa ku bäny kɔ̈k, awɛ̈t atɔ̈ aya. Na jɔku lɔ në Bible yic, ke buŋdan bï wo gur, adhiac ke tɔ̈ në Mathayo, Mathayo 6, cök thiinë 34, agut en cït 33. Ë ye lueel ëlä, yak cieŋdiɛ̈ kan kɔɔr, ku la cieŋdiɛ̈. Ku ke käkë kedhie abï ke yiɛ̈n week, thiɛɛi Nhialic piny. Kë cɔk wo run rëër piny de run ë cieŋ, nhiɛɛr wo röt wodhie, ku jɔ na la jiëŋ de Nhialic, yï wo röt riëëu. Yen ke wo ca looi tök, ruu rëër, ku gɛmku wocin, ku lɛ̈ŋku röt. Të kënë yen ke cieŋ kɔc Yecu Kërtho, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït bï lɔ̈ŋda. Nhialic kɔc piɔ̈u ku ya Wädɛn nhial ku piny, thɛɛr cuk keek thöl ëtɛ̈ɛ̈n, yïn Bɛ̈nydït, ke wo lor awundu, në cï raan yök tɔ̈, yïn Bɛ̈nydït, ë wëi të cï aŋɛk aa rëër ë thɛɛr ke cïn ke rëër. Wo lɔ piɔ̈ɔ̈th yum Nhialic në köölë ca yiɛ̈n wɔ ke kööl thiekic. Kɔc cï lööny piny ëmën, lɔ në Sydney, ku kɔc bï bɛ lɔ në ɣänken ke cieŋ, yïn Bɛ̈nydït, ë wëi, ku ba ke yiɛ̈n pian ë guɔ̈p, ku bï riëëth bï ke ke cath, ba ke gën yïn Nhialic, ku buk kööl ë ya taau, ku yïk wo nhïïm ciëët në miɛt ë piɔ̈u yïn Bɛ̈nydït. Gäm cï ke kɔc ke röt gam, ku yek cieŋ në riëëu ku nuɔɔm, ayeku ŋaŋ ënɔŋ yïn Nhialic, ke cieŋë bï ya dhiac. Paan de Canberra agut tɛ̈n cï bɛ̈i kɔ̈k ke Australia, yïn Bɛ̈nydït ë nuɔɔm. Thiëëc awuutku, thiëëc cin cï ke gam yïn Bɛ̈nydït, ku jɔ na cuëër bï looi në ke ka cï ke gam, në ye ke piɛth ku ye yum de piɔ̈u, buk yïn ya tak ku yeku yï lɛc nɔm athɛɛr. Tɛ̈ wɔ thiɛɛc thoŋ, kan athic go rin ku yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Nhialic cɔɔr arëët. Thiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku man de Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wodhie athɛɛr. Amen.